Páirc agus céad fáilte go dtí Páirc na hÉireann an seo Béal Seanaidh agus Cluiche Leathcheannais seomanaíocht de Craobh Sóisir na glob an bon an seo inniu Bheart is dún an gáil an tuairtá Iascaigh as chundé ligí. Bheart arú an Cluiche Leathcheannais go geoladh é fliúháin an laithí as deire náid a fianna hí na séideag agus arú Cluiche gánaithe an Thomas Cortines London fliúháin freisin hí na gúideag an náid a seachtaigh agus Iascaigh a bhfuil an ceanna sásta Cluiche Leathcheannais go chonach déide Béal na slóí na gaiileh dó seachtaigh in dó a cúteag go bhísa gluife sin. An lá cinál fuór feanta in seo Béal Seanaidh a fágin brenn go hálann ar fádagus an dáid in mo agus é réile le man a códacha in seo an tróna seo. Maidir le fuid an Bheart a ráthú ab siúd an tróna seo agus idir maríbe sin fi an second agus a gólhób an tróna seo tá Paul Burns. A lína lán chóil ní livid a dó James Donny Gimmert a an áid siúd tá ifid an ídí Callum Purvis. An lán cholaí atá acab an tróna seo na Ciarán Bradley agus i caithe gansaí ifid i ceir sa gúine tá Kevin Curran. Na le cholaithe an tróna seo ag Bheart hí chonel ó sin Kelly a caithe gansaí ifid cúig, David Grant a caithe gansaí ifid i sé agus a caithe gansaí ifid i seach tá Aidan McKinley. Agus a lána Páirc de athú freisin níos Stephen Gillespie ná immert agus in áid siúd tá ifid i fiche Ciarán Brady. Agus a lána Páirc níanach le siúd tá Ciarán McCaughlin. Agus an líne tá ag Bheart an tróna seo Owen McDade a caithe Ciarán Potter a caithe gansaí ifid i hínéag agus Conor Gardner a caithe gansaí ifid i dóéag. Christopher McDermott a caithe gansaí ifid i trídéag, Ronan McDermott a caithe gansaí ifid i ceardéag agus Liam Óg McKinley atá caithe gansaí ifid i cúdéag an tróna seo go Bheart. Sin fadin tá siúd, má de le Iascaigh tá athúháin an Iascaigh an tróna seo agus sin nach bhfuil ifid i dé éon máilin in an immert átógaí gíireáid a caithe gansaí ifid i nídéag sin fin máilin. So gól rob siúd an tróna seo Iascaigh tá Adam Ralston. Agus an dhéana lán chóil mar a ránaíomh ó sin máilin a caithe dó James Weir an lán cholaí agus sé Shane Malloy atá caithe gansaí ifid i cúdéag. Na le cholaithe caithe gansaí ifid i cúig tá Donald Hanley, the Larbui tá Rory McHugh caithe gansaí ifid i sé agus Owen Rua McGowan a caithe gansaí ifid i seach. Lárna Páirc tá Ronan Malloy agus in níanach le siúd a caithe gansaí ifid i ní tá Neil Niall ag Kilcullen. Na le cholaithe na le hasaí caithe gansaí ifid i ní déagan is tá i fin ó mílein an áid sí ráid éana ó mílein agus ar an dahad slát tá finín ag Cowley agus ifid i dóéag atá chaithe ag Daniel Ralston agus na lán Hossie, ifid i trídéag ag Thomas Cowley, ifid ceardéag Andrew Kilcullen agus Finn Connolly i chríochnaíonn sa líne áirithe sin a go Iascaigh an tróna seo a caithe gansaí ifid i cúdéag. Réiteoid a ggóin an Cluiche seo, Kevin Páirc as chundé éintrama agus mar déime siad an Cluiche ceangan na Cluiche Leathcheannais siad agan in seo an tróna seo. Well beidh tús a chuile sin Cluiche seo in seo bhí an ránúment an nó mar sin. Marí mar rá Bheart seachgaí ó an bhíon. Castlin seo an tróna seo agus mu réití le tús a chuile sin Cluiche Leathcheannais seo go slua deasiste hála dí bháil láiti bhfuil seaán agus teastal an tróna seo mar gúil se fuór feánta in áíre. Ní le bháiste chagann fós acha súlainn go bhana síhain tá sí gealta a súlainn go bhana síhain. Granhhaine fórníonn seo is líad chum go bhfuil an feidan lúlan áil sin Bheart gúil siúta na gimmert le cóna gcuige sa géide
cinál leach rasan na páirctá an luí chéanna a ghailnecha feicim go binne chuúil sé leachíach an tróna seo réanús agus muid réití le tús a chuil leis an na Cluiche seán. Réiteúir istíonn sin agus an stite raige agus an réiteúir an tróna seo an Kevin Páirc as éintrama agus réití le an tús a chuil leis an na Cluiche áí is seo ní léon Éan nach bhfuil súil go dtí Cluiche sin slitar caiitisteach tús scoidir se Cluiche gur seachaginn Bheart ar an tíal ar a buinte agus an díhainn sinna Conor Gartland agus builteisteach sa spás go hálainn ige seanstíhinn seo beidir ag látas a cholíí na cóil gan sin le plaáilt a gálainn sin agus seachaginn amach leis na cólaí bhfuil smuile sé amach an díal leis go dtíon cúlmáire Adam Rolls gon techt amach builteach a siú polár na páircinis bhfuil sé IP sa begailinn si go rád na pucí suas mar réige bhar Annig isteach agus í bhfuil Ciarán Brady isteach sa spás chun an Conscience chance beidir iste ag díomh an tilí bhil a hard ag dús í céad scór gan chluiffinn seo le cóna duine fáte ag Bheart an idir dúnaáil Craobh all an buite acab agus an chéad faointe gan chluife Leathcheannais seo fáitin seo acab an tróna seo. Seo chugann an si amach le nó bhuiile amach le bula sa si builte hana héin a hála tí bhile gan fácinis glant amachchan sin ag Iascaigh agus iad a ghaileh géar bhile an sí a tí bhile bhfuil kick sí puliasíann sin níl isteach sa spás builte go hálainn hála a tí bhile go fáil seansa go siúd beidir a scóirtas na páirc díon látas a sí sin cáilte go pucí suas sin bhfuil níd a sí le pucí suas ní pucí suas a géana fós tíocht amach le an lán cholaí glant amach a siúd le glant amach agus Bheart a tíocht amach builte leis an mróg suas i drog tosaí a go John sin amach a tíomh líne agus mach tíomh hágan na páirc agus buile tíomh líne tá go éan hiigi Sinead Iascaigh agus réití le an buile seo a thógeal agus seo chugan iad inis le cáinse ó bhla dí lecha hartar númed go léanú mar sin caite son gluifann seo builteisteach ní cánasásta dánaí beidir go néidir lom mar go leorí áta sí ag fi an cálaí builte go siúd go háart sí head an trasna tá na fórdéir chá scór puinte an tíomh atágaid in seo an tróna seo agus an puinte sin fáte go hálainn ag finín cáilín agus an puinte sin hesta Iascaigh na fórne chá scór mar derme tá Bheart a gimar le cóna gaí agus mí samína sé mór an defiútain sintar am hallán na páirci bristin Iascaigh a fos a cáinse tá sé fáilte éis ag Bheartáil a tí bhile a gon fáil puilte suas sinna Conor Gartland leabhlachailte a hé fan cúlbáin cáinse go héasca agus se thugad deadam mar an amach puilte go bach go deasang Adam go dtí le cholí roií McHugh en a tíb seo an fáice chuinn McHugh an na slitar agus iad a bolisteach ina siríiste agus beidir gún chance idir tín Jacob i mí go Craobh an tosaí agus go teach a lína agus builtíí lína dána a tíb seo a gon fáice an báta seo go Bheart agus chéthógus sin cáinse a le nún a bhile tógeal a bé a sin celí hógusí nó bhácha sé ag duine cín telí feicimuid cedaíana si leis an gán áí seo be an lán cholaí hógusí well steach ní man an ihir ceach feicimuid cedaíana si leis gan áí seúil si náí chuistecha dro an choúil a sí builteistecha go bacha ní si go tear lá na páirci í cánaíonnta a bhíonnta sinta ar a talla brús a gáin an pucí suasan sin ag rónan maláid a sinna tíocht machúlainn fáte ach níl slitar cáilte a haine agus secha go machcha a í fáte éis go bhar lá páirci níl cil colin go Iascaigh builte siar go siúdan si go dtí fin canalí a búlainn go dtí fear lá páirci rónan maláid builte núna go siúd go dtí chumradíonn sin nach tá slita se anascailte anscíilte hála a tí bhile sin go Iascaigh chun cín bhfuil bháin le pasclóteisteach an teáil go dtíí McHugh chun cín an losfuí roií McHugh goiteisteach a sean beidir le chola sé mé cholann se go látas a tá dtí cín éidir sin na cólaí agus í glanta amachcha tre leananta amach ag Ciarán Bradley Kevin Corrin tíise gon fáilá sin Kelly géirí áil builte suasa dro go tosaíonn seo céafas an cáin seo builteisteach sa spásan sin prepaí agus beidir go chance scór builte go hard builte go glóteir fád nach cholíí ar fád sin ag líamóg me Kinney agus puinte eile fáte go siúd an dara puinte an tróna seo fáte go Bheart agus Bheart go chun cín hena héidir agus hartail well an tám an áíri níle tám a gobal ceart in seo stóilm go méidir ghfuil hart deb og múméid beidir nó tiile barín seo seachaganis an
Buile maach ar a tí bhile go fáil cin is ón ruúa a lánan sin cáin, ní si glanta rómá ar a tí bhile go fáil pucí suas a ríiste Bheart ar a tíh sin agus Ciarán Páirc rail chun cín builte núna gin seo go dtí Kevin Curran bainte go Kevin Curran fáilte ag rón ruúa ba gána ggéir eile amach builte ag rón ruúa an go dtí Fineán Cálaí go builte suas a droga tosíú bháin eile ní éon léana cáin sin áil Philappi agus talach pucí suas in isisiús builte trasna an seo ag Bheart go dtí Darragh Grant Sáinní Darragh Grant ggéir al cín tugann sé an slitar a cáilinn siad an slitar agus i fáin Iascaigh eisi ríistín fear a haslát Fineán Cálaí ggéiráil bhil sífáte i níl sífáte Daniel Ralston ggéiríomh se suas a na tílína go teach a tílína is le Bheart an buile seo i déad an muir bhil tá muinte Iascaigh rá nach chaach go lábéanaíoch sin an muir tílína a bhfuiln cinenne dearnach a ggéile hín cáinse a hógeal. Áfuinte na puinte bháin atá agus an buile amach nó buile séir buile tílína atá le bula hÉireann seo machtíad ar an agus í builte go glóite sosa i drona sí an lán holaí Ciarán Brady is tu sa spásan sin ggéirí focus sosa níostá i féin contáte go go teach ar a tíomhlína táis i mí go fear Bheart agus buile tíomhlína tá an go Iascaigh atá gimmarte gunne na gaí an seo sa géile. Buile tíomhlína go Iascaigh Donald Hanley a hácasí Donald Hanley, bhfuil Donald le am a hógeal le tá, mar tá si nain na gaiche agus a feicimid gedína sé gáinse builte soch maiige so sa drocha tosíach níle éán nach fear as Bheart agus seochagin Bheart bhfuil bháin eile lán tasach an sin sinna Ronald McDermott builte Ronald McDermott cán mór míid a chád a steach bin cholín eile nach cholín eile fád agus Conor Gartland de fuin cáin sin nach cholín ag Bheart agus chuann sé siatsan tí cín chun cín in seo in is séanú méid nó mar sin caiite agus an puinte glóite sin fád trí cholín in Iomána itá buile amach tóí hána héanaar a tíhile a gan fád Bheart a tíocht a ríiste le habíre sin nos a dro go tasí céafas an cáse se chugan i ríiste Bheart contorte agus se chugan lémógus de beile hol se hol builte gá can sin éidir Tesla líntá dearg Iascaigh sin in áíide nach an cáse is decha gáine le hangaíoch tá leanana me is há puinte a gan scóra be trí cholína duna fórne náidir ceir in na puinte báin. Buile amach bhfuil bháin eile an gúlbáide Adam Ralston Willens amachi bhfuil sé a tíbáile is go fád ceachta Bheart a tíocht a ríiste is déidir le can sin áil fear Iascaigh sciúthe Bheart eile tálacht sí pucí suas ag fear Bheart ní éidirnis glán amach éidirnis builte siige an sin cáil mór eile míte hádas dechanach ólín eile an sin agus í fáirte an lántas a Ronald McDermott atá mo choláir de Páirc agus Bheart chun cín le chead a cholín náide cúg gan náide híanamh tíar mé ríiste tá sé gimmert le cód an láidir guthe agus sin mar atá eile dún buile amach eile tíháil go fád bhfuiln siad an cáin sin dí sin máilin a sin máile teint ar ada rion se ar ada agus ceite núna sé an chéad buile sir san Cluiche seo. Buile sir atá go bhfuil deú neidir bailachar baríide mar sas tí chuna liad nó sas dúna ngáil agus buile sir atá gar an tíomhlíne thart ceir méidir amach an ggóil agus sé líomóg McKinley a thugus an cáin seo. Líomóg Seanaidh sé an chéad bhuiile sir gon Cluiche Seanaidh chuireán tá sé pucu agus tá sé bula tá sí cinálín sí mú tá sí go timú agus bhfuil ní cáin úsach decha a bhíonteach tá sí go timú agus fanan an scór mar a bhí náide cúig in náide híon. Gúlbáide Adam Ralston gáil siar na cáin seo hógeal. Tú duine í leon pás a thuirtócht an Cluiche a sí láidir go má Isteach go lána Páircin sin bertú na tróní éidir léoní áit sí fáitina sin sin seo ag Bheart agus a chun cínt a Ciarán Brady Sáinní bainte go Ciarán Brady agus í fáitir éis pasculóteach an seo dro Donald Hanley leis an slitar go Iascaigh siar a haintse bhfuiln sé an cáin siar go dtí fan canlí a híar a measca chud cólaí agus an slitar fáitinis ag Conor Gartland a bula cáil mór fádanis leis an líos decha dro chud tosíthe céafas an cáinse fear Bheart eile tálan í léanaan annaí fucas suas a sí pucíine sin mar sin héanaige an bhar sa gáneal an sin líomóg builte líomóg bhfuiln cáin sin na mú sin péidir ní géile chu mú ag líomóg ceánaigh sa buile sir ceánáin imirt agus fanan an scór mar a bhí seochagan buile amach tóí go sciúpa go dtí James Weir an lán cholaí hallir tíhile an fáil fáitir
leis ag Iascaigh cumán cáilte a chuilte ag fear Bheart agus seo chuganis fear ón rua má gán builte steach ag ón rua má gán go dtí fear a dá slátínta go deasa í siúdachta beidir go riise ró ag chluiste ar a fád sinne finí na cálaí a chun tá sin amach go chumán fear Bheart agus is buile tíomh lína tá an ar a tíhile gon fácinis go ar an igí sin Iascaigh. As tín scór bh hop, cúgi hín atá an, sin mar atá, cúgi hín, ní núméid nó mar sin tá caite sydd géad lean seo, seo chugan an buile, ar a tíhile gon fácinis, ce dtíana sé leis sé gáinse, tríala sé chu tras na chún, nó bhfuilte go glóte ar fad ag bhfuil sí an níl, tá sí go timú ar fóríl, anna bhfuile go dóhíonnta, acha tá sí go timú. Bwile maach a bhesan, ní mór an bwile maach ag gúl báide seo, agus sinna Paul Burns, ach tá an seo bwile ag agus bwile go deoch go sí maach a tíomh lína, ten sí maach a tíomh lína agus, well, ní ran súla go bhhair a tíomh lína, ní héal muir ach fearalinn sin, mar bhfuil in slitar díadachaisteach ar a busan sin echt, tá sé all right. Bhí an teanna míeste fhí ná bhfuil siab. Bwile tíomh lína tá an, go Iascaigh. Daniel Ralston Hawkins builte ag soas a drocha tasí bhfuil bháin eile briste nuas ní éidir léanaí algan chéadúir bertagal na tro puci soas ag fear Bheart lecht amach leis an sliúteach steach sa spásach an sé a cha ní éidirn leis an bhar bhfuil ceir Kevin Corraní fucha soas agus a sí leis rístin sin amach a lá na Páirc agus ceadáil na tro fear lá Páirc Rónan má lá go Iascaigh tá sí Róna tá séimi tá sé cear cóg méidir amach builte go hádaige ag bhfuil cáin tan cúil báiste petalan sin nuas an sin agus tínta go deas in sinna agus sí builte nuas an sinna go dtí Callum Paris a glána builte sí sa deocha tasíon an tasí anna chutarteach ceán anáir ní mo sí seo mo sí bhfuil síimi tá síimi agus go teach ar den lína cúil agus ar fóríl agus fan an scór ní ran scór an le pí an náide cúig ag Bheart iad chonel buinte bháin ag Iascaigh as chun déich ligí. Bwile maach le tógeal ag Adam Ralston, réití le hí hógeal a réitúir aráis fan second go mé chulhórt sacrí síos an seo. Chinál beg achran bug a bhí lá na Páircin sin ach tá chulhórt stoilm sacrí síos ina sé ríos tá an réitúir a siúil an báil go dtíach sos go dtí an réitúir Kevin Páirc tá sé sos an sin a caiint le imbeir í léon definir. Definir rásta tá sé caiint sé ggéir cinn rá le duine cínt tá na breanútaí bhfuilinn sin tá cúlbáide agus tá cúlbáide a Bheart tá sé sínte sa gúil agus sa stoilm gúil gortú éige na Craobh agus tá sé fáil cóléis láthir na bhuide. Níosam ceithir orta sé héin mar fetal sé nuas an ceán áirt sin na háisteach ní ana sé dhéirecht brenn tádacha rinne sé an cinine ceart mar chuine sé gur fear le sé agus sé steach an lá siúdaí tá sé bacach stoilm go hamstring beidir a Thiarnaigh éigeach mar sem bhil tá sé sásta leannach daile a Iorénos. Chúlbáid bháin go dtíon cúlbáid eile agus an buile amach le tógeal ag gúlbáid eile agus sinna Adam Ralston réití le íhla go Iascaigh fuirtú duine cíd le pás a thuairt. Í léon aige sóscaílann sé díreach síos a lábáin sinní an bhrún sin bistí nuas fáilte éis Iascaigh ríist agus ní heachta éis ag Bheart ríist agus is siar a meas an leacholaí láir cínteí ag lána mar bhí go leor hímpla builte siar an seo go dtí rón ruam a gán bainte gáin ru agus í fáilte éis ag fear Bheart a steach sa spás aige leis sé gán áí sin agus tá sí ag bheith conúirteach agus sinna líomhág cinlí tá sí ag go fáilte réile sé casata an sin pashaid ach ní éirín lena chumrádaí brethe chun sin Ciarán Potter glanta machcha an lán cholí James Weir agus seo chugan Iascaigh le machcha sé bell na sé líorthid Rory McHugh nó slitar Rory McHugh a sí fáilte éis Rory McHugh tá drochceánaí locailte agus seanspéidir an seo i ríist bhfuilte siar go dtí Róna McDermott bhfuilte Róna McDermott cáil mór míid a cháart an na muoir i breanú tá cean sin an ar dnas an cúlín eile itá an sin go good Bheart agus tá sian agus te cholín chun cíine is náide sé in náide hín an cúlbáide tuí macascipaí ag gúlbáide hallar a tíhfuil an fágus sé me láid ag ggéir lána a sí bainte go sé me láocht a dínta hacína ag mar sin éon builte nógadí a sin mailin a tíhfuil go fáil sáníiste hin sin agus secha thugan is Bheart ríiste buile cín sin trasla an cholinn sin cé a fasí a sí fáte go bhar a slát sinna Ciarán Potter a fáil dínta de muintil Bheart go rá generator na rá an slitar builte dro agus tasí cé a fas gána áí sin tá se na ché tá se na chóra cartíir hÉireann sin bhfuil fáil dínta hir an Christopher McDermott de an réiteir go bhfuil fáil dínta Christopher McDermott agus tá buile séiristeach an go
Iascaigh agus be seansa teach go bed scóráil an dá scór gan chluife cétáil átógeal well cymryd Sailing go ben lántas a chócasí Andrew Kilcullen ar an tógeal an hín seo Seansa gé beidir an bhar na leidú go dtí chead a chúlín náide sé an náide hín cána sés gus a dána na sé ach tá se le tríal nína go iad tá sé puc Tá bhla bhfuilt ag breann sí ramsa go bhfuil sí mícheart ar a tí mícheart go na cóilíine annach de fríd ach ní cána is go bhínta na tána mar é. Cúlbáir bhí gortaí Paul Burns. Réití leon cáin seo bhla ní hé fear a sairde sa dána ach fear láidir sí bhfuilte marige anna bhfuil go deo sí ach tá cóna go hiige bhfuilte sí sa deocha tasí perteil na tro ní éidir léine spartaíáil ní éidir léine thurbíáil le lána bhfuil tá na cinnta géirí fucha suas tá sí hálann sin agus pucí suas hálann sin ag Callum Paris, Callum Paris, side tackle mar sinna tá bunag bat seach gin sé be ní chomach trasla chóta seansa béla chola de choló tá sí bulte go hár bulte de Jaston sin an dara seansa bhí Jacob chól a tá cáintí héad de Jaston agus a fear fuirí ná Ciarán Callan fud an cáin á bhí art hansa chól ar fádaige a sin mar a hála puinte á leanna me tá sí seo go tíreis ag finna na cálaí chun cín bhfuil sig fin an cálaí bhí sé eisí fan sé eisí a se go tehéna dá slát go isteach méla chól tá seansa chól agus siúda méla chól bhfuil go híise isteach an cól agus cól fáite ag Iascaigh agus a cóla testal go ggéirhab agus í fáite an lántasach agus sin Andrew Kilcullen an passan sin nach ríide sé finíon a cálaí rinne an nabbaid ar fád agus inis tá an cluife seo chuir a bhlach ceart mar tá cól a fáite an agus ní an is seach trí cholín náide seachta na hín tá an agus tá Bheart chun cín séú mé dé caite se haganne snitar amachchar tíhile go fáil fear Iascaigh sciarán snitar caite bhaige mar a lecha te láhar a talach bhí buile sír se hagann Bheart a tíhile go fáil cinis I ggéar an cóil sinna cheanúach ní ansa sé a gcuisiní réanas ach tá sí Jacob go fáil builte séar an pesca timú agus se hagann Daniel Royal sin bhfuilisteach Daniel gadíana sé builteiste builtíiste sinna Ciarán Brady agus a glann Ciarán Brady amach á na snitar an seo agus seach agan inis Bheartail chun cín I ggéirí fucha suas tá Ciarán má Callan na bula isteach bhfuil fálaiste na níla de a réitú ní éidir léanaí fucha suas tá sí pucí suas mar sin éana agus seach agan inis fearad a hat slátcrus Ciarán Porter a bulach tá an snitar sin builte go háard agus cechaí bhfuil sí annach cholín fleagar ionintach ar fádan sin de gúil a fuide Andrew Kilcullen agus tá bhar na eisi ríist go díoch bu cead a cholín náide hocht na hína agus buileach tóí hána héin hála a tíhile a gan fácinis agus sí dí seach agan Iascaigh chun cíine ríist bhfuil seanspéidir ar scór in seo go briste nuas fáte na sé ríist teach go híisiil sa spásain sin sin gáin sin acha ní éidir nébrití sin amach ceachta ó mar sin héin seach agan amach le Iascaigh a leganna go duine ar tí seo an fácinis agus ganna go Andrew Aidan McKinley a bulach tá an slitar seacha bú géirí glánan si tí seo a go tasí cin teachtánaí seo a sí cáilte mar sin héin hÉireann sin ag sé meláach beidir nach bhfuil chohort cáilte fós mar ó sí mailin hÉireann sin agus glánan ó sí mailin núna go dtí na Kilcullen cáilte Kilcullen ar a talata a go leorgan nimmert ar a talan is tá slitar cáilte fós a díle slitar pucí suas fós a géine táis agus seach agan amach le bulle ggólainn fáte sé me láid tá se chud amach a taobhlíne agus is bulle taobhlíne bheits an go Bheartan seo agus Róna McDermott is dóile mo bhfuil a ggóil pléis go ggólainn agus chu séán sin agus a héana amach ar a líne agus is bulle taobhlíne tá go Bheart agus Conor Gartland de hócas in cánseo. Conor Gartland Tílan cáin seo a bhla, bu bhdá leis puinte áileach ní hín cána sés go sa dánaí gan tíomhlíne bhla go tála se thuganne tá sé réitií bhla ó builte go glótear fád ag bhfuil sí nach cholín ar fád in sin go éon dáta Conor Gartland nach cholín ar fád sin skilletá teachtasteach go mór san nó mánacht le tamil an nuas dóilm go méidir bhaine Jo Canning a thosa ach a buon níos go ag an álín sin an áíad nach cholín ar fád in sin go éon dátas fágan sin bhfuil cholín idir na fórne ríist ná ní an hína agus seo chugann Bheart a ríist tá an níle Bheartín an tam sin ach tá an slitar pucí suas a éis seo ríist ach agus Ciarán Porter a bhla núil an sin agus Ciarán
Ciarán an fasanóna sin ó rinne go duine agus í bhfuil si tí se go fácudí Callum Paris. Paris a chun cíine bhfuil se sáinní níl tá pastaí waige bhfuil chansa seo ag líomóg bhfuil ag líomóg ceán mór mílteá tá sí taine sé leis na muon tá sí aidir lastan sin át scóráil annach cholín fád an sin ag an bharróg sin a líomóg na cinlí agus puinte eile an sin ag Bheart agus fágan sin a go bhfuil siad náide déine sin a hín sé cholína duna fáne Ishte te ramol na Páirc en over Rosa Garnon Kinte Rene I Pukisos Machinine Thomas Cawley Galchan King Iascaigh tá Faldinte Cawley in Ginny Dead and Raytoid agus William Sira Neil Ciarán Neil Cawley Hain Thomas Cawley an Sostama hí na Cosatuki le sige a Chadurtin Raytoid gur Faldinte agus tá an Schlitter to Kishier Denú me de Jumit Hain agus Leama Ja, maar veel nu met je nu wat ik mag niet meer te gaan. Jean gaan de Páirc agus een bulje zeer. In shot. Je hoekjes die kantjes nog gebeen land tassen hoekjes. Hoekjes zie Andrew Kilcullen. She tashi wel tashi shaska koek meter ama gewoon goal en is. Dagnach beetje goal trug gatiege beetje grand trushen er al. Gunje nog beetje. Dat je met Cadine is voor zich aan het bal, nu voor zich chance het bal aan die linie niet gezien. Toch in Jagari, agus beetje genepen ze mag niet zorgen hoe je van Seanaidh trail en score, bolte go hard en kijk wil je dan een mooie band waar de hele agus dan kantje naar de Drasland, zijn puntje daar zelf vaart. Hij beschrijft zijn gemaakt bij Bheart en de golle en dan gaan je shit Soulid Keviral, overgechuchtige zijn puntje eleg Andrew McCullen. Zijn hier de doel, na je nou dit jet. Een cool body. Rachel and Concho Walla, Paul Burns. We'll take Paul Burns agus say fáte go gló tiige Holland sin Dabra Grant í Coltig Dabra Grant ach beidir go neibeach ar dima ceacail leor cá mór mílte hádaile tá na muide bean na bhfuil chéile bhfuil cean sin an nach cólín eile móin sin ag Bheart agus an fear stoile mo fuirin cean sin Béal McDade a fuirin cean áí sin bhil tá sí hena drastan nach cólín fádach tá rí sin sáchláide an buileach tógéir a tíhile go fácin is beidir an riéir cean sin ach tá sí the machen sin agus Shane Malloy go Iascaigh Shane Malloy tá sí bainte go Shane Malloy tá sí bainte go Belfast ní sí pucis os a géan na fós Bheart trúgal in tro faras Iascaigh I Ciarán agus tá sí pucis os in sin gin cholí láid Rory McHugh a glanna McHugh an sliptar os gotí an farad na slatach tá sí pucis os a díhil in sig Aidan McKinley bainte Aidan McKinley agus fáte national choiris ag Daniel Royston an chas spot an siad conscious chance beidir ag final college de mele hol wel take show agus pulte had it last on agus coolín fáte dash beidir chance cool in sin nach tá conscious had it last on agus sásta go mar leis sin is dóilm náide híine gan sin na náide trí cholína din na fórne ní tá an agus a gúsaí Iomána 8 nóméid nó mar sinna de mutéine agus le áma seach gin Bheart a réist buile mór míte hard sí a dro a go tosaí Dhéana sin leis gan seo tá sí mí agus sciar gan tála tí sí go láide be chu sí tí mí ceach gon na postí go Bheart a tíh ceart gon na postí a go Iascaigh má gin tú lena. William Achtóki, agus seo chugan in sin Niall Kilcullen, go Iascaigh, cán mór mínte chus decha dro a chud tosaí, céfa go suasí seo, tá sin na chóiriciiste hin sin bhfuil fáil an táid ar an réiteoid agus buile eile sir atá an agus an buile seo go Iascaigh agus seansa go an dhar na leidúna sin ríis go dtí chéad a cholín. Cé hógus an cán seo. Well, fekk moet ben land tas so stoiling go be Andrew Kilcullen hockey she hog de canelle fád stoiling go be hockey í seo. Shadin is tan kan díra san ná céna hog sé héit cean agus chu sé héit cean na mú ach beidir go mecha sige seo stúdú ní sár nú teáil hín puinte. Drill sé tras na Páirc rian sé anna chlisteir fád agus seans beidir a scór bhfuil go hard agus bhfuil si an tá si an. Gun canalí a fuir in puinte sin agus sin lontas a chunig fin le sin. Thug sé pass agus tíad a chaile maidide trasnam agus tíad a chaile spotta dúfa ar a maidide trasnam mar sin tá bhar na leidí inis go dtí
chéad a cholín agus tá slite fáte éistin is ag Rory McHugh a necholí láid atá ag Iascaigh. Briste nuas fáte ú Bheart builte fa chéile ach ní éon léana is litará tá sí fáte mar sin ag fear Bheart siar imlín sé an cáintin teach sa spás a chuinn siadaí tá sí gníim go glóte iste hin sin ag Ciarán McConnell siar a chuinn sé pasaisteach go dtí Liamóg me cill go háir na cholín eile ag an leanóg Liamóg a bolin cín sin agus a bolla go glóte hena drasnan agus inis tá an bharna méidí rís náide dóí gan na ínig ceir dóí gan na seacht itá an bhfuil láthú a ínig ag foiidir na cíns well níl gortú be gotá muhinn seo agus muid fannach go méid an réiteoir sásta go bhfuil an tétá gortaí ceach go leor agus well, ní líon defiad a réiteoir a réanas tá seans go na himlóí agus an ceart ar fad igen ferratá gortaí álann sin na Aidan McKinney agus tá sé go leor inis agus buileach a bheithán go Adam Rolston réití le an ceann seo bhla Muinte Adam Rolston amach go lár na Páirc na clátaí bailú héir na gáil san éar fada in sin ag Thomas Cawley agus éáil chun cíine sin tar go fórta sé taní siar a iad a réiteoir nach teanú éon fáil ar mar sin éí puí suas in seo ag ón róm má gán tras na Páirc chuinn sé an ceann sin agus builteisteach tí fin Connelly blocailte a fin Connelly blocailte go seocha go deach le Bheart agus in dtíorthaigh Bheart an seo látamach ar a tíhile go fáilcin is Sóisir agus tasí an fear fucha Sóisir sin na Kevin Corrin a ní éidir sí fucha go chéadú so tá Bheart timppel ar inis agus ní éidir léine í fucha suas tá an slitar mar sin éon fáte sin seo i ríist ag Iascaigh decha Jo an fear chuntarteach an látasach bhfuil se tarní siar níl tá slitar go fólia dína bheileisteach beidir bhfuil sé méleáil choile is de méleáil go an bhlacail có sa deire agus an bhlacail dínta go ggóil báide ach tá an slitar báte sa ggóil agus cólatá na Soilm go bab sé an látasach a bhfuil an cóil sin fáte ag Andrew McCullin tá an muir istí tá an bratach crochtaige ach tá an réiteoir tá sé sástaí tá an cóil cadaithe tá an cóil cadaithe agus tá athú á dhéana inseo ag Bheart tá Ón McDade ag gimach go Páirc Ón McDade agus é tíochtaisteach na áid siúd tá Fíorcha Gill Fíorcha Gill take isteach na áid siúd cóil eile fáte ag Iascaigh dó ceir ach siúd inis agus náide dóíag rudágans nach chuá nach cholín náide dóíag an dó ceir agus Iascaigh tá gimmarte gunne na gaí well tá áúil sin anna chinú nach chuir fad cúla bhchans clufiide sin well cúil bhfuil an bharna leidí go mór a cum héis gur a barna bhóran tamil chean nóid fú mar sin tá fanta idir mu téana agus le ámon slitar builte amachchan seo seochagann Bheart a ríis builte siar an seo seansa léamóg bhfuil te léamóg agus éan an léamógan an slitar teinte díracha le bhla head draslan agus sin tá dínta na sige trí cholín idir na fáin is tá buile amachtóg géad a tíhile gan fácadí á sin máilin a bula amachchan sin is go seocha ón ruam a gán nó gán ar a tíhile go fáilce tá siad a gimmert an sitar suas a fan na dasí agus an feartá tú Anstleblóidín seo sé Andrew Kilcullen anlas faoi Andrew agus é gáil istecht beidir gúil seans eile Andrew gáil ísisiil tá sí leabhlacailte bú sí goite amach le buile seaca cúg tá sí goite amach le buile seaca cúg agus bhfuil seansa go bhharna leidú ríis go dtí trí cholín má hain sé le an cholín a thógeal mar chu siad gearhanana tá an muiristú rá go bhfuil an ceann sin goite amach agus go buile seaca cúg atá go Iascaigh í léon defiad muintir í rúil muintir Bheartaí bhil amach tá sí builte amach anis tá an réiteoir a ráileb Cean an réiteoir a ráileb well ní léon defiad ar baréanas mar ceá nach sé a gcuine na gcuiche is dóinam ach mar sin éon an níos cinnne bhfuil dáthúil fáte bin Andrew Kilcullen a thógus í seo thóg sé go ceann gaiine de ball tríola sé beidir í seo a réine drastal áú mé go hefiiciú le demuid héin agus le áma Andrew Kilcullen tí léon ceann seo bhla breanúid is sprug bú an anna bharna leidú go dtí gá cholín bhfuilte go hádaige tá sí breanú go má seo tá na muide breanúid chéile tá seapagún sí go timú tá sí go timú agus fóí náide trídeag in dó ceir itá an buileach le tógeal le Paul Burns
Builtig Paul Burns, Sheesidro, and Dossie, Hullerin Geri, Hullerin Skirren, Yenny Laney, Fukusuasa, Scarga, Buka, Fariaski, Sossig, the Tiernamachle, Varla Parkin, Nile Kilcullen is Texas Boss, Agus Kay for Sikancha, Fatirashi, Vara will live in the Jagger Ream, Gushine, Anu Fin Moylan, Bantiga Fin Moylan, Cal More Meters, oh, la, Tan Conscience, Builtig Hard, Builtig Green, in Shinagus Coolin, Agus Kay, on the fashion, Liamog. Var na médig í chéad a cholínis, náid ceardig na dó cead, sin atá Kita Fanta, when hart en númed no mar sin, go heffigiú nach beidir amach númed rá brese ein go seach gan Iascaigh leis an slitter Geri wala machta sí cáilte ac fáilte ag Bheart ríist agus hallan tíh sin í lénig go léon pass a húirt a sí tu chéige mar sin héin tríalte istihid sin ceach bhfuil cáintin dá cáintin mú agus fóríil mar go defid go bhfuil an chin sin agus fan an scór náid cearde gan na dó cead. Bhfuil amach le bólag Adam Ralston Gaire you will check the Oshid Mylan, fan of Talon of Chan Counchin, you will law Yaki, Jeffin Canada Talar, and Yelid generated a shock in the Farla Park, but just like a Joe on Lontosoch, Andrew Kilcullen, for Andrew Kilcullen, Ciarán, who made me get Ciarán Chandara, who had chance to trust the machine, big good chance to Melachul, Tankul body, Takima, Tatin Tarkin, good body, that fell into the generator, August Pulyamacha is on, Pulyamacha is on the go, Bheart, well, on Paul Burns. Tá sé gortaí na sé ríist agus ceann cóiléise léir ach cheapan na ríide go bechaí chaise siar hé go bhí an buile amach an buile siar amach agus beanín se chumsa go sé ceach go leor anú méid an brise atá idir mutéin agus le ama agus tá an réitir go isteach go dtí an muir átá einnim duine cíine gal isteach sa leabhar stoilm go méidir go learna an fearrta gúine in sin fin canalaí go learna sé fáil an gúlbáide agus tá an réitir cead aoine sé tuair sé carta buíró well ní dó ní seapan sin ar tatan na ríideach sin réitir agus na muir sin tá bhailech le agus carta buí fáte buí suas ag fin canalaí carta buí sin chiad carta buí sa glufa Bhfuil amach le tógeal ag gúlbáide bhí gortaí gáúméid a chun tá núméid gan dáil tá dáúméid fan tá fós man himní tá díad tá sin tribistí nuas a Iascaigh agus í fáilte leis in sin ríiste go bhar le dá sláta finíon cálaí bhfuil ag finíon cálaí so tá buile siar isteach sin níach an réitir mar tainnim siar lántasach an lántasach ach níach sé sin tá sí glánta ag Bheart trísa i dro agus tá sí bhuiir bháin eile tá leor a sciúre i bárcinn seo agus cíile nach chun tíos leabhar na taide an slitar leis an seo tá Buile siar an seach tá rionna buntaiste níostíle rionna buntaiste ní smó díú fáil finíon cálaí agus tá buile siar ag Iascaigh Díra chuidan lína 62 méadar beidir trotaí hir gon lína 62 méadar a dúra siad amach Andrew Kilcullen le hín cáinse ó thógealcha sé ceann head zestan na sehead ball ní héthógus an gáinse harbe ach an leacholaí láisina Rory McHugh agus sinna cóchaptí builte go sciúpaí isteach sa spás ní bhíine flein na Bheart stoile mar tá cáinse go timú agus fóríil an réitúir i breanna bhuiidir ní mór an áma le idir mutéine agus le áma mar tá dáúméid go dé nuidir tam sé réanús thuasach stoilm go ní mé sé an núméid amháin eile nó mar sin an buile amach le bula ag Paul Burns Paul Burns bullen hín seach go lá na Páirc be immer túháin eile aine stói an stútar bistin wasan sin fáte ní sí fáte bhí sí fáte tá sí fáte fin canalaí gáilisteach pesta go dtí finíon cálaí gáilisteach seansa cálaí bhfuilte go háda go siút ceach bhfuil cáinte tá sí sin hena deast an cólín eile in sin ag fi an cálaí agus sin águs gúil dó cúg chláir na scóran is seach dó cúig agus an náide cardiaag Trí cholíine in na fórne, náide cardiaag dó cúg I bed an buile deir amach sé tá neadóg sétí ag an réitúir le ámasráte aon seo clufa antainimecha de fad agus cheapagur mechan riráis le Bheart hí sé de díanaar cíine fad bhil scóran na íontach ach na cúil nó fuid siad péide ó fuide Iascaigh a chud crut eile de scór. Náide cardiaag ag Bheart agus dó cúg ag Iascaigh be muidir eis a ggóid an dára leab.
an sásta dánaíoch beidir gnéidir lom má go leoríálta sí ag fin an cálaí builte go siúd go háir tá sí head drastan tá na fórdéir chó scór pointe an tíomh básan sin prepaí agus beidir go chance scór builte go háir builte go glóteir fád nach cholín fád sin ag líamóg me Kinney sinna Ronan McDermott builte Ronan McDermott can mór míte hád steach bin cholín eile nach cholín fád agus Conor Gartland de footing can má chaidónis builte siige en sin can mór eile míte hád steach nach cholín eile en sin agus í fartig an lá as Ronan McDermott atá mó cholínta bunag bat seach gin sé be ní chom nach go trasla chóta chance Béal chola je choló tá sí builte go hád builte de jastan sin an dara chance bhí go teine da slát go steach Béal chol tá chance chola go siúd Béal chol builte go híise is deach gol agus cól fáte Iascaigh agus a cóla tasala gunne sé réitií bhla ó bu go glóteir fád ag bhfuil Ciarán nach cholín fád in sin don éon dáta Conor go seach ní á bhí sé éisi fan sé éisi tríal sin scór builte go hána ceach bhfuil si don na muide beanna bhfuid chéile agus tá an can sin a Draslan sin puinte déchar níach ce go leor cá mór mílte hádaile tá na muide beanna bhfuid chéile bhfuil can sin nach cholín eile mó sin roisin seaspá an siad can sin chanspéidir ag fin an cáiste Béal chol bhfuil te siúd agus builte head Draslan agus cholín fáte sé Béal chol choile is de Béal chol go an bhlacail go san deire agus an bhlacail dínta go gól báide ach tá an slitar báte sa gól agus cólatá na Sóile
Ja, fáilte leis go dtí an Páirc seo, Páirc hÉireann in seo mé le Seanaidh agus an Cluiche seo, Cluiche Leathcheannais Iomána. Craobh Sóisir na Glob agus Bheart na Iascaigh agus Bheart chun cín ag ne ama. Náid ceardaíag an 2 a 5 ag bei ghaoláidir le Iascaigh son na dáir le na a chuidir tús leis bhí an coppla núméid in isto na himraí takeí amach a gáid go átearí hógeal Bheart tá an réiteúid am chun sin a caint lábaid fád agus feicimuid chuir a hálós an seo. Náid ceardaíag an 2 a 5 sin an scór. Agus ní cim go léon náthú cheart le fórne tá ní tá a rátilín agus ní tá a feicí amacha feicimuid chuir a hálós an seán slitar ag an réiteúid a réitína í chaisteach túsa chuir leis an dára le céir óhas chríd go dtí Cluiche Ceannais na hÉireann feicimuid léin an réiteúid fós a fánach go mé chuileóirt an náir agus an nágar tá an muir teach go dtí an sinú an muirtíim lín ní hén muir bhfuil an bratacha gginnis ach an Hardagan siad an tríú fear nó cearú fear na beidir de cúgiú fear fearhead rud a cína siad sásta leis faoi láthir tá sé mar sin éon réití le túsa chuir leis an gluifin is chuileóirt ina cheart. Becham siad a cúra céméid imimiúir atá an Páirc bhil sa man anráile chuil na himraí lugail chéan ar Páirc ní léon dat agus tá inis tá fear cín deile teachaí amach dia cantinis bhí ceart a tharlú. Becha bhfuil cúl begtaí heidir tí bhile an sin churás go imreoirí measúnú. Bine tá tharlú bhil ní amach tá cúte bhar buna réanú san sin agus bhfuil an réiteoir sásta túsa chuir leis a gluifinú go dosó sé sin tá imreoirí a caint le chéile tá imlíar a faoi rud éigen na cínte nach bhfuil sé sásta leis agus ní sam ceart a le réile bheith féineach a ní tá tús tá maid a chuir hús a dáir le in seo hílag má teidir bhí táid Páirc cheart a bheith tócaí ag ne ama tá na cúil bhega bhín sin na gasúil bhega tá siad tá na cúil hálar a tíhile go fáteach ní hinna stoilm atá chuir as gan réiteúir ná a gan himreoirí tá ar dégin a chuir asab mar tá beidir go bhíon fáce a chuir asab ní cim go teidir mí ceart leis a Páirc feicim go sí in jou chomma tá imreoirí sciúra ceach go leorach ní an go da mór a sin tharlíonn sé sin a chuile chluife na stoilm ach feicim muid inis tá an réiteúir an Cluiche seo. Ní léon definir is tosí an chluife réanal sinna doháin tá nis beidir go tosáte tá na himreoirí lá na Páirc tá chuileóirt ré tá slitar caiiteisteach agus tá tús chuile leis an dára le agus seoch gon Bheart agus go sé le hén cáin sean is gunne na guthe thug siad scóir íontach sa géile tá siad a chun cín le Céidir faointí ag an 2 cúig tá cáin tuí bhab go don acob agus í fáteire sin seo ag Rónan Maláid, bhfuil é Rónan Maláid stecha deocha tosí an fear dat slát finí an cáilís de mé le hóilán an chodart elinn seo bhfuil fáiltínta déad an lá tasachtir déad an réiteúir nach bhfuil tá seans beidir ige mar sin héanaí bhfuilte go háda agus tá sí bhfuilte go críine ige chéad scór in seo ag Iascaigh hééis 3 second agus í fáte in sin ag an lántasach Andrew Kilcullen agus Andrew Kilcullen well níos go gon scá se hagann chéad buileach le bolla ag Paul Burns anna teán go deoach lá na Páirc fáte sin seo ag Iascaigh ráchúdíine dú na fórne dó sé an náide ceardaigh siar a hain sin leis sin gáin sin sáí a mar sin éon cínte sin Rory McEwie lána mácha tá sí fáte ag Bheart an agus í ggéire í chuil chun cín builte suasan sin ag Kevin Curran ná agan tílína ceán trastan na Páirc bedan nuí ag gáin sin bertaáil na tro feras Iascaigh
cé fasí beidir ní aína sí fucin sóscí chéadú ní fucin sé sós arbí na sé de tala a rogaide tá sitar aige tá sé géirí lána cínteí lána glánan tena sí so sé dro na dosíhann seo cé fasa cáinseán cumán bhfuil fáildínta stíhann sin Thomas Cawley níla déna réiteir glantamachchan seanú bé ag since sin Kelly a bolúna a tíhile a gan fácí fátinis ag Andrew McKinley gus buinte ag Andrew a chelí córa ce fósa gimimecht a sé húcailte tá cínteí lána agan tí lína hála a tíb sin tá na muide rá nach chutí go teach a sí reis le Bheart a gúnaí bhfuilte tras na páce nu siad a géirí lána go duine glanta Ciarán Bradley bhfuilte sósa dro nó dosíhann sin nach tá na cúlaithe tá Iascaigh géirí hecht amach a cíntear bí fiú go chéadúin a bhróg tuí in sin ag fearhfuil bhidóir a sin máile nína fáildínta ná táda mar sin nach al siar a treid géirí álta rónan me láid ní si rónan me láid tá sí fáte éis ag sin máilin ar a tala agus tá buile sí amach ag ó sin máilinn tá an fisiúiriste hána héin le cóléise chud é náide cardiac an é dó sé sin ráthúlína na fórne sin bhfuil agus sechagann an buile sír seo hír neice lena gúil héin agus bé á sin máile héin ó hágus sin cáinseas dóhilam nach é hágus sé an cáinsin agus í builte ag Rory McHugh Ceán mór fadóí McHugh agus í bistinúas in sin an bhrógtaí ag tá fáildínta go seafuideach an sin fear Iascaigh ag fear Bheart agus buile sí réascaisteach seo ag Iascaigh inis agus stoilm go bé an Iascaigh Andrew Kilcullen na hócasí chu sí díire chuid in dí mór a bhín san sa glufa pellach nach bhfuil bhainte gé le cuasaí Iomána agus seansaigh an bharna leidú go dtí éon cholína bháin agus sé cuairtúáte cín le híonn slitar a leagan síos Nis sé anna bharna leidú go dtí éon cholína bháin Andrew Kilcullen níos guide go leor dínta go leor éibre dínta ag siúd chum agus pucha agus a bulam sú builte go hád agus builte go críneige mar sin ní lecha cúlína bháin idir na fórne náide cardiac go naid dó seacht agus tá go leorráman ní le mí a charta tríú me go le san dára le an seán buileach le tógeal ag Paul Burns a bula ar a tíise go fáil ganna teán go dtí Kevin Curran a pucha suas a géirí lánamach a si Kevin Curran go fáil tu go sin pass sin an basket to straight agus í fáilte ag Finney an Cawley builte an bulanún an seo agus transpéidir an seo ceán mór ádasteach a dro an chól agus fin mailin héis na fórne chun chóscór fin mailin leis gan sin chóscór dó hocht an a náide cardiac agus tá áthú a dhéana hana héin Tá áthhaíonna agus cétá i gimimeach go fáil Tá Daniel Royston i gimimeach go fáil go Iascaigh agus takeísteach tá ividir 16 Carmen Bhearcur takeísteach Tá mé rá sin i cearnú Bhearberg tichtaisteach ní dom gaiinem hena mesa níos Iascaigh aróchas heastóile mar seo chugann an slitar segus í fáilte éisiigh Andrew Kilcullen ú teanna chuir cín chéadúil tá mar ádasteach a méle chóil tá sé heanna nestan agus gon chéadúil suglafa tá Iascaigh gote chun cín hééis chumbuméid sa dáile dó i de ní dónaí in náide cardiac agus Iascaigh chun cín gon chéadúil suglafa agus seo chugann buileach defininis Bheartaí lánamach ní éidir lehab í sin i fucas os a lár na páirceach beidir go éireach na tá brús a gána an cinál rockhála hálann sin cinnte réine í fucas os an réiteúir a scíile lá ní teáilisteach díana de Bheartaí chléitrop na táda fós deachreachtaí ag déine gon dáiran í fucas os tá an réiteúir a breanú agus ní dóilm gúilte le nead go héide ní tá sí glantamach sa deire a gána sin í fáte hála ag Holland sin ag Andrew McKinley builte sósa ag siúd agus seochaganníos beidir gúil seansa seo ag Bheart ceán ádasteach a dro an chóil tá sí mú ar fórthaí agus éis le muointí Iascaigh a sin tuirte bula boscail ceán sin agus í go timú agus tá siad héin cholína bháin chun cín buileach tóí hána héin in seo ag gúlbáil sé Adam Ralston builteach an agan tíh lína biste nuas fáiteach an seo goteach an seo ar a lína agus builetí lína rán go Bheart agus cé hócas an ceán seo
Gé hócas an cáinse al siar le tógeal a stoilm go bé Kevin Curran a hócasí well I sé gos na tasí is géile tá sé híos na cúlin is gon dáile mar tá si gimmert a gunne na gohim agus seochagan Kevin Curran ce go sin cánáí seo bhfuil lénig go léon pass a thuirt. Well níl héanana go fáile gé réanos Líana sé tá an brata caite sa meach aige mí a meach agus tá sé réití léon cáinse ó bhla ceán me go leor deas ní hí sábéidir sa dánachta sí buí suas in sin ag Iascaigh agus sin Donald Hanley. Bwyltisteach ag Donald Hanley passasteach an sin agus í fáitistein sin ag Thomas Cawley trasnal Páircin seo go dtíine scuir eile finan a Cawley bwylti go hard agus seo agus tá puinte eile an sin ag Iascaigh agus inis tá siad an ráfuinte chun cín agus a baint leas as an líam dóide sin séideag náide cardeag well sin náide cardeag agus an cúlbáide réití léon cáinse hógeal a ríist cúlbáide Bheart sinne Paul Burns Bwyltig Paul Burns, hálar a tíhile go fáilce chun sin cáin briste nuas fáte agus cáilte agus fáte nahuiireach tá sí cáilte nahuiir freisinach tá Bheart íocht amach leis an líorthid sin dámar Grant a treide géireáach tá sí fáte leis inseo ag Iascaigh agus seanspéidir a ceán mór fada eileisteach a deá fáil agus tá cáin sin í héin heidir deasnan slí cholíon glánaid na fáinis agus Bheart chun deire agus Tá an bheartínta Iascaigh ina sé ríist agus fágan sin ghfuil dó híine agacab in aionáid i ceardeag an puinte dearna sin péidir chéile ag finíon cálaí agus seocha gonne amach leis an buile séir Paul buile mach ó Paul Burns bhfuilte anna ag amach heil lá na Páirce briste nuas hálann sin tá róna an láid I ggéirí fuchas suas buí suas go gilóteigh tá sé sáí tá cinnte a lénéna tá sinna sé Rory McHugh glan Rory McHugh síí ach níl nach fear Bheart le sin sinna Kevin Curran i tíocht amach bhfuilte Kevin Curran nach í gotí lei seo I ríiste ag Iascaigh agus I ag bhar a hatslá a ríis finan Cluiche á ina go duine seacha Géireáil tísin a Ciarán Bradley agus Ciarán Bradley amach go Bheart lánan se go deasanna mach an seoí agus í fáte inis ag Callum Paris a bula in láh passasteachan sin ag chéalaí córic tá fáildínta sin dean réitear go scílann de rila buntaiste se thugaid an slittar an sin ach dean réitear nachrá in buntaiste an go Bheart agus tá buile sír ag Bheartíidecha le níine 65 méadar a go beidir 30 hírón an beidir rá 30 hírón simúl ceóchas an ceanáí seo de Béal móg ógus hígus na Iascaigh Jacob sa géile seach puinte fo se sa géile agus sé ógus an cean seo bhrális an puinte seáil ní nach chéine Arta níú méid nó mar sin caite san dá lein seo seocha gon líon móg me cinní réití le an cean seo hógeal te anna bhharna leidú Bwylti go hard ag breanní sí go mai seo a sí briste nuas agus ingí miste sin agus a glán amach go hálainn fad tá leachholí lá sin a Rory McHugh an tí lína hálar a tíhile gan Páircin is an slitar a eisle le Iascaigh agus bwylti nólan seo go dtí Donald Hanley agus an slitar aige tá sé mí an chéalaí córic ní léana hímpla tá sí go fóid beidir go chance go héine scóir ní róí sin á mar fan coolbody tá sí go coolbody Paul Burns a glán amach a tíhile gan Páircin is cé a fas Cáinse fáte leis ag Bheart cánálainn isteach sa spás go dtíon fear a tháinig isteach Ed Ball sinna fíochar gil nach tá fáildínta fíochar gilhfuil agus tá buile sír ag Bheart a tíh ilmach lá na Páircinú an tíhile se le Bheart an cáinse fíochar gil I deanú fálaid fíochar gil agus fíochar gil well ní hógus an cáinse bhfuil duine eile tu isteach go nach bhacha mu díochttasteach well Níl a sé Ciarán Brady hócasí Ciarán Brady hosan clufa dó híineag na náide ceardeag 60 go ceardeag atá agus nó sé Conor Gartlin atá le tógeal bé Conor Gartlin bhfuil sé Conor Gartlin isteach a méle chúla chuir sé an cáin pas glóte mar sin héana bhíonn seo gonne lánta sa chuil chance scóraige déana réitear gur fáildínta réanos agus sinna Andrew Kilcullen fáildínta déana réiteir agus kick sír nó buile sír atá steachan go Bheart agus testín na scóir seo go géir agus go dóití bhab Ní cheach amach éon stróthab ní sam cé a le tógeal ób ach Stóigh go bé líomó go hócasí
agus sé agus ní heach amach éon stró a lí móg McKenny an cáinteach ar ar drastan pegus a bula ar drastan in chéad scór gon dá le forte ag Bheart an seo agus tá hart ar éon mé dé caite san dá le dó híineag sin seachúnaí déag náid a cúteag tá fear le tíochttasteach an seo go Bheart ní sé dínta go fóliacob agus Jack Lavery tíochttasteach feicemuid na is inimmers tá céhéchas isteach tá slitar leis le Iascaigh leanana mu inimmers siar a hainse leis gáin sin í Beartínta a bhíse mar sí grúte leis ag Bheart má dó leachma acha cinnte réí focusósan is má lá na páirci céafas í chulaganna i ggéar a bheith puca ní léana naní fi go fóil tá sí pucaí ag duine cíach céan duine éí me anráile tá sí leis le Bheart cinnte bhfuil cic buile sír a go bíon tá sí fáte leis inseo ag gil agus se fiochar gil bainte go fiochar gil agus seo tá deachcha ag na himnáíon slitar a focusósan is tá sí pucaí sós ag Rory McHugh a bul a sír tá sí bainte rá agus bhfuil buile sír isteach an tá buile sír eilinn seo go Bheart agus buile sír seo le tóg a lacha agus tá ihid an ní in seo sinna céann me calgan na gimicht gon fád go Bheart agus i tíochttasteachna áitiú tá ihid fihi cehead Jack Lavery teachtasteach buile sír ag Bheart bhile puinte eile áil agus an bhar na leidú gotí an cholín amháin dó híineag sin seachta go náid a cúdeag rá cholín idir na fórne hála a tíhile gon fád agus sé Conor Gartland ógus an cáin seo Conor Gartland ceadíon sé Blanna bhfuil in spruc bhfuil duine í leon pasa úr tá sé bhd amach as cín 60 méadar ach tríal sé bulann sé ceá mór míte cháir tá sí breanú go má seo bhfuil sí casaginnú mé dearnach déanach tá agus fóréile tá sí bailí so fan an scór náid a cúdeag ag Iascaigh slígií dó híineag ag Iascaigh slígií heartta marrá náid a cúdeag tá ag Bheart ón ngáil sin mar atá agus mu tríú mé déag nó mar sin caite san dára leann seo seocha gunne slitar a steas a Spórt a gáil na tróta Tomás cálaí néidir sí focusós pucann sé sósaí a sí ag le bhfuil go léon pasa thuirtá níl tríal an sin trastan sinní go ráda a bhfuil sí go ráda déanaan de cheappa go bhfuil tá ar a tála cinnte réine ríos go leorgan na mandacht sa dára le ar a tála cinnte réine an slitar a focusós tína tára an sí focusós mar sin énig fin canalí ar a tála déanaan na réiteir a bhfuil buile sír tilte ag fin canalí agus tá an nimmert a gaiirí te mar tá imnuí bhfuil primcu chéile amhain sin nach tá buile sír ag Iascaigh an réitúí gáil scríomh ríist sé scríomhann seo agus bhfuil se le hí duine cínte chuisteach ina leabhar nótaí a stoilm na méidir go bhfuil tá se na fóca le hí carta áil tá sé scríomh agus sa stoilm ní me anráile cin fear bhúil se tuairtin an Carta Beo dóilm go bhfuil cehead Kevin Curran bhfuil a Carta Beo fáitige a buile sír ag Iascaigh agus an muinsin le í hógeal tá Andrew Kilcullen tá sí hart well 60 méadar amach behanír 50 méadar amach an ggóil ar a tíomh seang an fád cáthroisteach chun tíomh líanam a cóir na go dhéige maidí na sí chas a ceart Andrew Kilcullen Arda martínta go siúd pucan titir inis a le bula a sí builteigh cechi bhfuil siad a sí beanú go hálaid tá sí go crín tá sí head drasnan agus tá trí cholína idir na fórne ríist dódóíag an an áide cúdeag sin mar atá agus hartar cearbag an le cos cearhúide fanta son na glufa seán an bhfuil Iascaigh ná gríime chuinealt bhfuil Bheart an íocht aráis tá slitar an gé buileach Christopher McDermott sínta go máin sin ag gúlbáda Christopher McDermott a bolasos i drocha tosaíocht níláán a fearras Bheart a héin a fearras as Iascaigh as builte siar go siúd go dtí Rory McHugh an fearíánna fin canalí Rory McHugh ach preisiachtínta ag Rory McHugh a gon cheann sin agus cínte Iomána cínte réí focusúas an brú a damananta chuide ag Bheart ar ban tíháil le gon fácinis a cha mar sin hénta Rory McHugh tíocht amach agus is litar ag tá sé tarní siar déan an réitir nach bhfuil léon fálan tá an brú sa gánan duna cínte géirí foca ní léana an ífoca agus sé deachtartaí inseo tá sí glánta sa déidir mar sin héanaach ní léana an a cha fear
as Bheart le Seanaidh leis an héin títí in sin mar Rory McHugh ní héachhui Dara Grant ó bula sósa droch fear haltaí hálan lán tas a Ronan McDermott builte Ronan McDermott an cúlbáid stúí sin ceann se lígann sé prab agus tugann sé pass amachchan seo agus í fáilte Donald Hanley cíntéirí fuca ceart tugann sé pass amach sin éireach a gomán ní siad an annaí fuca suas tá sí pucaí nail Kilcullen i géirí lána síos glánan sé síos i drocha tasíthe cé fa sin ceann seo tá sí mí Iascaigh an lán tas agus an gáilna tro in seo tá finne an cálaí tá sí pucaí suas ag fin an cálaí bhil si go teachcha a tíhlíne tá sí go teachcha a tíhlíne agus a céile sin ceann seo tá muirrá go le bhfuil muirrá go le muintí ligaí an ceann seo Stoilm go bhfuil agus tá nó bhfuil siad arálam go bhfuil sir a bhí an. Dearnú fáil, dearnú nó, ní dearnú, is bhfuil tíhlíne tá an agus Andrew Kilcullen a thugta sí, níos fud fear Bheart fu sé puinte glóite ball an san nonad ceanna céine ón bhfuil tíhlíne. Bhfuil Andrew Kilcullen an an rud ceanna céine dhéana. Seach ganne, tá sé brenn bhfuin splucair éanús tá sí bhfuiltí geachtaí sé an faointe tras na chúla chun sé agus tras na chúl go duna agus fóraí le haint an ceann áirí sin ahrú dínta agus tá fin nóí fin máilin i mí go fáic agus tá Páirc Welsh teíisteach fin máilin i mí Páirc Welsh teíisteach sin ahrú an Iascaigh an tróna áirí seo ceach bhfuil tám 7 caite san Dára lean, buile amachtóí agus sí seo chuganíis agus í fáilte ag Oisín Kelly. Oisín Kelly is Sathairn, builte sosa Oisín Kelly drocha tasí tíhile a an fáil bistí nuas berteáile ní tro bhfuil fálan sin níla déir an réiteach tá cínte réanaan slitar a fuca pucaí mar sin réanais ag Rory McHugh a glána sí sa dro a chu tasí ní lánach den bháinna chu bistí nuas an sin bhfuil fáil dínta sin níla déir an réiteir go leor titimí á fáilin is tá finín cálaí an sin slitar ag fá cálaí sin énig leon pasúirtáis bhfuilte steach ag bhardíad a isteach ball agus sinna cámach a bhuiigur builte go siúd agus í builte cámaige agus fóraí agus is buile amachchan is an go Paul Burns. Ní tá an trí cholín dódóí gan áide cúdeag. Bhí chun cín leis trí cholín sin agus seo chugann buile amachtóí hána héna brú dámata chuile mar sin héine Rory McHugh tá slitar builte siige í fáitíine si bhar thug séidir steach coppla nóméid á chuin agus sinna Jack Lavery a bula sosa dro na dasíthe cé fa sin ceann seo agus í pucaí sosa ag fear Bheart agus sinna fear a dáhat slát agus sinna Ciarán Páirc siar hain senis leis an bastion tá siad an sáin beidir bhfuil seansin seo mar sin héin siar bhfuil bháin eile go dtí Ciarán Curran builte Ciarán nach cholín fad Kevin Curran agus an ceann sin na tastal Iascaigh ó Bheart agus rinne sé sin go má an Bheart sin dínta go má go gan éon dat agus gunn sé sin inis an scór sé cholín dé gan na dódóag cholín glána idir na fáin agus neartám fanta fós ní limi ach níú mé dé fanta seo chugann iste pucaí sosan seo go deasúid bháin eile inis ag Callan Paris a bula isteach Bheart a fása go léir chéad isteach dín fear a tháinig isteach seo Jack Lavery Callan a blintlitir í fáilte leis mar sinnéine Ronan McDermott a gáilisteach tá sí cáilte ag Ronan McDermott agus seach chugann amach le Iascaigh agus i ggéirí fuca sosan sin tá Finn Connolly tá sí ag Finn Connolly is Sathairn leis Finn Connolly bula ceann áard isteach dro agus tá sí cé fa sin cáte tá sí gníom go hálan istihinn sinna bhfuil fáildínta istihinn sinna Thomas Cawley déan an réitear nach bhfuil tá an ceann sin builte go háir má fu sé sin nach cholín fad nach cholín fad bhí sé faoi bhrú dámanta in sin chu sin ceann sin idirnáisná agus puinte glóite fad in sin ige Thomas Cawley agus fágann sin a go bhfuil trí cholín idir na fáinne ríist an buile amach le tógeal ag Paul Burns. Seo chugann Paul ceann mór áard seo in dhéon sí roiádach tin sí an áard í bistí nuasa sin fáilte leis go chéalaí cóirí sin pastrasna in na Páircinn seo go dtí Kevin Curran glánta Kevin Curran sos i drocha tasí a tíocht amach i leithe an lán cholaí agus sinna James Weir bainte go James Weir ach bucí leis sin ag
Rory McHugh Callan Slitter mar sin héning sí fáte leis ag Bheartaríiste agus se chugann Bheartar chun cín pasiste a Spórt in seo bhrála hab cúlína a tan Slitter cáilte go bhil sí fáte leis go tá sí cáilte ríist allar tísin go fád cín teréine grím a chuneilteir an Slitter cé go bit Sóisir man dearad an caiidean rééisanta mar sin hén cé gúil amantaíán gúil rudí go le mú ceartarab mar sin héin ó híomh an rud a dugann siad an first touch má gin tú leat me bhil ní te sin ach beidir acabach tá sí fáte hálann seo ina sig bhar Páirc rónan me láid a go Iascaigh agus tá buile séir fáte acab siúd agus tá Andrew Kilcullen arála fágaí seo amsa tá sí bhád amach tá sí 65 tá sí bag nach 8 slát amach ón gúil tá rí leis agus tá se go teach leon cean seo thógeal Andrew Kilcullen thug sé an fógur gláán rá go dúchtte héana cean seo níú méid heidir mu téana agus lá mu trí choúlín idir na fórne fillhií chun cín leis trí choúlín sin dó trídeag in náidir séideag ag fiún ngáil a bhfuil Andrew Kilcullen in séad a faointe chu idir na fórne le cór na gaí 8 méidir amach bhfuil tíirmid 16 go le a sí builte an ádaige tá sí taistil tá sí go hálainn head drast an annach choúlín fad ag Andrew Kilcullen agus tá chéad a choúlín idir na fórne dómh cardia go náidir séidir choúlín inspiraidir chuir fad annach choúlín go deo in sin ó Andrew Cullen agus seochaganne buileach hena héin le tógeal ag gúlbáide Paul Burns built ag Paul builin sin cáin sin machal a lána Páirc gníim go hálainn in sin agus seochagann Bheart eile sin Slitter isteach sa spásan sin cé afas sin cáin seo Bheart trúr na tro ní éidir léanaí á go fóliach ach beidir go éireach se gimmert ammannicht le talla le builte siir in sinna dro na Fillár Páirce tras na hain siile sin gáin sin is ní fátin seo Ciarán Brady builte go háda go siúd cecha bhfuil cáin sin a mú agus fóraí agus éis le muointí Iascaigh a siad sepaí nó sásta go mála si gáin sin go timú. Ceda fanta 16 me go le nó mar sin nidir cean na fórne segus Cluiche na hÉireann go anháil san fada ag Thomas Cawley gáilisteach tá fáildín tar cínta tá fáildín tá déna réitúil agus is chic buile síiristeachatá go Iascaigh agus go ben an níoscuide sé Andrew Kilcullen na hócius an cean seo Iascaigh láimh le chéile fós a ní se hart ná tada mar réib agus seochagann Andrew Kilcullen í léon de fidir Andrew Kilcullen na muir caiint leis an réitúd Andrew Kilcullen on cean seo thógeal ó teanna bhar na bhéadú go dtí chúlín gan bhfuidir spucar éanús dóigh ceartí go náide séideag sinna tá an fiche náide séideag seochagann Andrew Kilcullen Breití leon cean seo bhla bhfuilte go deasaige bhfuilte go hádaige bhfuilte go críneige agus sin choúlín eile ag Andrew Kilcullen choúlín idir na fórne dómh cúdeag go náid is séideag agus séanú me go le idir mu téad agus lánáman Slitter tuí ag Donald Hanley ní hé ach Oisín Kelly bulin Oisín Kelly han bheidir sosidróna das íorra an agan tílína go síachchar a tílína ní hain síachchar a tílína chuníiste ag Finn Connolly agus fáildín teidir den an réitúr agus is buileachchatá go Iascaigh buileach bhuiid amháin eile atá ó ní go Kilcullen siar le hí seo gal cínte mar tá sí seo bhád amach a sí 20 méidir amach 100 méidir amach éanús ní deagal siar le í thógeal agus seochagann an buileach le tógeal a bei James Weir ó gus í an lán tasacht nó tí fócaigh sé me láid Dynna cíns gon bhirtnú beidir go bhéh sin máile naní man anrá leit cé acabtá annach tá sí tíocht a réanús ní ceachtar go sé Rory McHugh bhfuil sé Rory McHugh sósa drocha tasíon Slitter a titi briste nuas tí go maig Bheart ag ceanse a lána mairing le habí í lána chuní anad mar sin éon bhfuil fáildínta in sin ní tá sí fátin eisiig tá sí fátin eisiig Ciarán Porter achta sí cáilte mar sin éon bhfuil eile agus seo bhfuil fá ní acan réitú le sin í fáildínta Andrew Kilcullen ní acan réitú sin tá inimar taineh Craobh Fátharta buile síris ag Bheart Thiarnaigh i lehéin go fád agus tá an Cluiche an tesaí fadan is
agus hartar chugnú med nó mar sin fanta san Cluiche chu go hefigiú le réanús an buile sir le tógeal agus tá sí tóí Conor Gartlin stecha drocha chud tasí ní eléine focisós tá sí pocisós in sinna bhar a tháinig isteach an túús agus sinne Callum Paris steach sa spás a sean sa scóbeide buráil cóil cólí tá cólín fáte leis go bhúil tá an cólín sin fáte ag Ronan McDermott gá Bheart agus tá bhar na leidí ríiste ina se go nós gotí chead a cholín dó a cúdeag gan 70 dó cúdeag sin fís hín na 70 chead a cholín atá na slitar bult amach so sé jogad tasíú síní me cáí níl géiríálinn sin an bhar fer dá slát choún scire choún ar a dal ní léine an slitar a focusús tá Craobh agus choir ar isteach tá láb leachí ar a tála ag duine cíns gohhainte Bheart an slitar á bhrí sin tá buile sí réasca fáitin seo ag Iascaigh agus níis ige bheith Andrew Kilcullen a thugus éon cáinte a thógeal. Chead a cholín éidir na fórne, chead nó méid éidir mutéine agus lá am dó a cúdeag sin fís a dó na fís a hína na 90 agus Andrew Kilcullen gon éon defiréid tíocht amach a tógeal blogum gon bhuidéal tríochta agus réitíl héon cáinte ógeal na bhés well dean na muir leis na bhés tú ré ní éon defiréid Andrew Kilcullen Bean bhfuin splucanis tá stíl cinna leisteach aige buile an réad cinna láb a bhín sáú sa dicha glufiliadú gin mar sin ach seach gan eile cáinte a thógeal cáintú builte go láidir ag bhfuil Ciarán tá Ciarán head drastan chulcholín idir na fórne ríist dó séideag in 90 ní teach ar a glár go fóin achas gar gan áthir is dóid nó beidir gúla ferrat ar a glár nó neach sí sinna mú ní dóilm gneachcha dó séideag Tó is séideag an 90 sin tá chulín idir na fórne tríú me tá an réitúid iste a caiint leis an gúlbáide agus tá carta buí fáte i gúlbáide maiálta rud a híine dúirte leis sem mé agus dóilm sé sáhfuil gur an cáintin na mú well ní an cáintin na mú feiceáil éas go leor seo nach sí mú Tá praseachtaí tugann a bhuiile amach ní tí glanta go hiilis go thomláán fós agus a chuntort dear a chuntort lánachta tá si beidir go déanamh lebí lána inis Bheart i téanamh buciontaí tá an siadíocht ná dá bhí fáildíonnta éirecht in réitú go riil na buntaiste tá sé de réis agus tá buile sí an seo ag Bheart Thiarnaigh na héon go fácín in dáfhí sin. Céógus í cáinte Craobh. Kevin Curran is dóile mo hócasí. Kevin Curran ifid a cead a ríme go siúd a brenn an nám ní mór an nám a fanta éis breise cin tábre se bhés an anú méid nó mar sin a dás le mé dóna tí ganú méid a chubre se an a chuúlína idir na fórne an buile sí Kevin Curran. Níle réitúsás na fóscúil Kevin Curran gúil rudí le tógeal nó ga sé í hógeal tá sé réitú arágu se túd cead go Iascaigh arhuíine agus tá osín mollin imi an fád agus take isteach an áitsúd tá Cuihín McGee take isteach seo chugann an buile sír na tógeal Ciarán Bradley hógus in sí Ciarán Bradley agus osín máilin i gimach gon fád ní léana chrá lá leis na tad níl go hart fót ché go chulín idir na fórne ce dtíana siad le seo inis tá lá caite go le chéile ní réon defid Ciarán Bradley tógeal an sic tá an réitú aráis fan seci ní mes réití go hiilis go an fós átá sé tá carta dearach do ige go banisteúd Bheart is dóilm carta dearach do ige dóilm go bhfuil seo chugann an buile séir ní builte nóna a tíhile an fácinna seacob agus í ggéire i lána suas heas noch cool habban sóid náide le hí hepa go cahuí sin heas noch cool agus seo chugann Ciarán Bradley stecha mé le chóil beidir go bhíide se cóil tá sí fáte go cóil an seo ag Bheart agus ní súla géine lei sin níos ní teart na buile an las ó an choríist ní nach trícha secinn go hefigiú. Trícha secinn go hefigiúil á cholín taidir na fórne sinna méid
Cholín builleisteach an sin agus cool agus seochagann buileach tóí hína 16 dó séideag Cholín idir na fórne seochagann Bheart slitar a leis lebsút ceannaisteach sa spásan sin céafas an ceanse a gáil na tró tá Léamóg apachas tá réitir aragúil fáildínta Léamóg ní bheith annach Cholín amháin máin siad an builleasír seo máin siad a builleasír seo máistíochtain siad ar chóscóir Béal Breisian ní le dá fi sin Béal Breisian máistíochtain siad ar chóscóir an builleasír le tógeal builleasír an tá an Tom Caite tá an Tom Caiteach be dóna tríganú méid a Breisian ní le dá fi sin seochagann tá an réiteúid scríomhar is stácha díos tá rící teíochas carta mar a me sé cuaramach agus seochagann inis Léamóg McKinley réití leon cáinte bhla fáca sé seo nach mé hetrap ach ein Cholín amháin seochagann Léamóg bhfuilte Léamóg de bhfuil cáinte head deastal ní lá nach Cholín amháin dó is séidir anú méid atá fógraí dó séad hína 9 hína 8 fi hín dó séideag fi dó ní lá ach Cholín amháin agus anna heachtaíar dínta ag Bheart a glufa seán na réide hí daoine cheapagra se hart ach níl clufilman in Harcu dón buileach tóí in seo ag Adam Ralston tá mór míteach sí sa drocha tasí bei a sellh na titir headh tábhachtach an báta se tá sí eisi ríist le Bheart builte so sa dro agus tasí uirháine eile go céafas a cáinte á fáilhálann sin tá Callum Paris a bolla go hart deché bhfuil sí tá na fórne chós ní tá sí an head drastan tá na fórne chóscóir tá na fórne chóscóir hín an 9 an 9 dó séideag na fórne chóscóir agus seochagann an buileach bhfuilte go ggóilbáide agus bistin was an Chinese céafas an ceannaí seáil ní tí fáte géana fós tá sin a bhrúsa gána gal na tro géirí focus tá Andrew Kilcullen tá an slitar go teach a tílíne agus is le Iascaigh an ceanse ránú méid atá fógrathe tá nú méid ó sin bailí hána héin agus seochagann Andrew Kilcullen bhrála sé ceanseach a éidir drasna cheap siad gur a Seacob cheap siad gur a Somálach ní séíomh Somála seochagann na Seandrew se an ceanseach an bhfuilte go háard aige a sí breanú gúil sí cámhúil bú sí casta ní tíimi agus in thurbe fós cínte réine í fuchas suas stiime a chúil ag géir heachtamach le tá sí tuíachchaseo agus Rona McDermott géirí lán Atlanta an lá tasach híar measca chuta tasí a híar measca cólaí a siad go teach a tílín agus buile tílín eile bheitán go Iascaigh a tíb seo go fág níos céthógus i cáinse a bhfuil an fear céine Andrew Kilcullen gáil atágeal máin sé seo is dóilm go bin sin mar tá an Tom Caite seochaganne í léide firir tá sé cuatú croáín le go sé cáinse an be dín buile déire gan chlufa seochaganne bhfuil tá áda tá sí casta ríos ní róí sin an is tí mé chúil i glantamach an seo glantamach ú tí glantamach a binéin í tí glantamach go fóileach an réitúir rá go bhfuil sí go teach is agus bhfuil sí go teach ar an dína cúil agus fóraí agus seochaganne buileach a stoilm go bed dhéire be an Breisian seo be an Breisian mar dála a gnéisteach ní réon de fidir Paul Burns bol an chin seo ní léon dát fao sin hí a chuúlíí chun deire an réitúir éis sin neadó go héide tá na fórne críochnaí a chóscóir hína 9 gan dó séideag dágans go mé an Breise ein in seo an tróna seo hína 9 an dó hína 9 ag Bheart dó is séideag ag Iascaigh agus át chlufa át chóric át Highland agus an Breise ein in seo be mu leis a ggóir an Breise sin.
Cé déanú méid go nábre sib agus an cúil sin a fuid chuna bé gartlan a fuid í stoilm chuna gartlan dó dhé go fuid an cúil a hí bach a fórne a chó scór bhil mí ráfhaintin eile tasta ó habrú a fuisiid agus sinné na riide an cluife agus ráhí sin sinné fá gúla muidiriste an ná brise inis agus máithríocht ní siad rám ééis an brise déanú méid a daobh Mael bei pocaníirce ein inseo an tróna seo. Mar sin mu tús réitina túsa chu leis an dága le. Hín fiadó na dó séideach an réitiú de munsin réití le an slitar chaisteach a ríist. Breanú gúil cholathirt ceart agus na cúla híreist an slitar caitir steach agus tús cuire leis an géad bháta gá an ná brise agus Bheart atá a gimmert le córna go híos a dága le. Mar a ví a géile beidir go chansin se agab tá ceansin chuir múachab agus cáilte go don agab agus secha gonneach inis le Iascaigh agus fin canalí. Fin canalí bhfuil sé go dtíon cúlbáide á bol nún ar a tíhile gan fácinine seáte bhfuil fearle sé agus an fearle sé ná Donald Hanley agus gláán sisin suas i dro níos goí é sin an lántasach Andrew Kilcullen, a sé Andrew, leis sé mé a hol, sean chola cól go láir fád ag Andrew Kilcullen. Cól le sin tríú cól fáte ag siúd agus tímuid ach cemid second, ceir sé second isteach san ná brise agus anna hús ar fád go ag Iascaigh a gunne do guthe leis se agus cól gan sco fátin sin ag Andrew Kilcullen agus tá déine go bhaintear Bheart tá sé gortaí dóilm tá cóléise tastalhaid tá sé ceach go leor an slitar leannach na raig agus tá sí sé ríist le Iascaigh agus glántaigh Rory McHugh sos i dro chu tosítheach tá sí fátige bharala a bhí sé sin Navar Grant i ggéad lítar slitar bhla síos i dro chu tosí héin tá sin díntaige Rilla machchan tro á fáil ápe go suas an éidir le sí chuir drastal an lémóg gáard an éidir le sin drastal éidir le sí chuir drastal cólín agus flaggaráis ag lémóg an sin agus cólín eile trí séide gan a híal in fiche ráchúlín in na fórne ina sé ríist an buileach tóí go skipaí hálann se go dtí sé Maláid a sí ag sé Maláid sáí a sé géireocht amachta an sin passan sin pascarid agus tiile pascarid Paspa gear staan ragan tíglíne bult stechad gagan tíglínach ní réidir léine í se fucus suas tá se an bhrúsa garnan puki suas mar sin héin ag ge bhar hagus stechad bal sinna canna bhercur bulte núnaig ag siúd gal na tróg in sin á puca agus á fáilinn seo tá fin canalí gal steachta se stifós mé a chúil a sé húcailte a sí fátireise ag an níos goin landtasach an se sí go fáil sirim ní se an cean sin ragan tíglíne ón cean sin amach had a tíglíne is dóilin go gohota sí go teach an a tíglínam tá in sin Bartan a ríide mar bhí an síile sin ag Iascaigh agus déta dí scórá leáil íne go púte le go blethe buile tír tíglíne tá buile tíglíne go Bheart cé hógus Robbie hÉireann meascail go cúlathe héin a tíh seag an fáil an land Cluiche na Ciarán Bradley hógusí Tú déna cín leon pass thuirt an becha búilte go duna gin ní éile sí bhla chorbe a bheith fíneach fíocht a sí fátiréis seo a chu fearriascí mach head an tílína leis an slitar mar sin tá an dára seans in seo ag Ciarán agus in cean seo chud síos go fad an éidirn tá sé in an seo chuganne. Talhfuil sin tám sin íhil sin slitar chorbe an slitar builtina séige agus an slitar builte go maiach a síáte mar sin éidir ag Thomas Cowley gal chun cín an pasta chu ag iad a riachtain sin lethe a sé róna Maláid siar a hen sin sé gan sin is go dtí neil Kilcullen in nún ar a tíhile gan fácinis agus í fáteistin sin ag Thomas Cowley á bolla go háart an muide beanna bhfuidir chéile tá cean sin idir neas an annach cholín ar fad a bhíonn sin ó Thomas Cowley agus tá trí cholín idir na fórne i ríist trí seachtaí gan a hín na fihe secha gon buileach le tóge le cúlbáide Bheart sinna a Paul Burns cean mór fadó Paul Burns níle roií cho láidir agus a bhí in a hosa an cluife secha gon an slitar in sin fear
leacholí láí ar heachtamach Rory McHugh an sin tá sí bolteach Rory McHugh a tíhfuil an fácin na siúí sé eisi a héin fáin sé eisi tá sé sáí tá sé cinnte go lenéad gláan sé stecha dro na dasí i dro an farmór tá síiste hin í fáte Andrew Kilcullen i ríist Andrew Kilcullen nach an slitar cáiltige slitar títíha agus í fáte eis in seo hir Kevin Curran fáte Kevin Curran bhfuil stecha mé hol ó mar go imime sí glán iste hin sin Finan Cálaí bhí seansa de dar cóla go níle slitar glantaigh Bheart fósna teda mar hallar tíhfuil an fácin is cedín sin is gáinse tá mór trastan chól má tá síanta sínta na cholína fad hallar a tíhníine fad a bhí sin na bhfuil se an cansin agus is dóilm go beh Patrick Welsh a fuair an cansin na cholína fad seochagann Bheart seochagann Paul Burns leis an muileach Paul Burns ach síní me teirís ag Thomas Cálaí á bula síran seo go dtí Fin Connolly gallisteach bhfuil fáildín de fan níl tí builte go had lastan ag Fin Connolly agus tá áthá dhéana ag Bheart agus i tíochtaisteachna in áid Kevin Curran in seotá i bhfuil a 8 sinne Callum Porter i tíochtaisteach in áid Kevin Curran is stoil an beidir gortaí ach sin mar atá trí níide in hín na fiche sin mar atá a lá na bhuire fi a 8 na fi a 3 chócholí idir na fáine seochagann an buileach chócholí idir na fáine bhfuil me cartan sin fi a 8 Seanaidh fi a 3 tá slitar a leis seo ríistíis le Iascaigh ar a tíb seo an fáceachní néidir le habí lána tá sí a hálann sin ag Finan Cálaí á bolasteach sa spás agus iad a tíocht óhaine go duine na siríis idir gal chun cín an slitar an sin istecha mé a chól cecha bhfuil cansin tá an cansin í héin idir astan nach cholín eile ar fádan sin ag an bhar a slát Finan Cálaí agus tá trí fi sin fi san ní na hín na fi sin fi trí sé cholín idir na fáine inis agus tá hartaid sé nóméid bag nach caite san géad le gan ná breis agus seochagann ina siríist Thomas Cálaí á bolasteach dro an lántasach mór tá siige an pestach isteach sinige agus seochagann róna malai in leis a carcámór ní éirín tá sí bainte rá tá sáí slucí sósan sin bhfuil fáildín tá díla réitúil a bhí seansa go beidir ní éirín le bertí se lánaach ní sí glántamach a chuir acu builteisteach seo agus cámór áisteach sí bí me gúlbáide agus Adam Ralston lána amach glanna Adam machchan seo hína sige ónrú má gána ggéar heachtamach ónrú an pestach ag ón ruá a builteach ag gotí Donald Hanley in núna a tíb seo gotí líamóg McKinley a glána scósidro a go tasí ceíonn sé leis sin gáin seo testín scór go géir bhbúil siad sáíonn seo tá an slitarach go fáil tá fáil dínta an slihinn sin chuine sé dóilm go chuine sé an líróidráide ar fád agus tá an réitúir arághúil buile sir ag Iascaigh agus tá áthhuiile á dhéana agus i tíochtaisteachan seo atá James Donaghy nar thosan Cluiche agus i gimimecht gon fáir tá Christopher McDermott tá James Donaghy i tíochtaisteach seo ní bhí sé capin Cluiche thosaí ní thosa sé Cluiche tá sé fáile hensanis agus i tíochtaisteach a stoilm agus seochagann an buile sir atá Iascaigh ar an tíb seo gon fáir cin a díomhhéin gon fáir tá sí hartaid is 6 cúgiamach níl cearcha cúgiamach chun na lína héin an na gúlhain agus an neacholaí láir thógus an canse Ronan McHugh builte Ronan McHugh sósidro a chud tasí cámór míteach sneachta i gáinse bristí nósan sin éidirn léna íáil imróí sciúr ar bar bhil tá sí pocí mar sin héin ag Andrew Kilcullen siar an teir gáinse go dtí Neil Kilcullen amachún me doháin a deise seo ríistíis ag Andrew Kilcullen tríala sé seo í scóráil ní scóráil sé sinní ná buíleireach tá sí builte stecha mé a chúil cé afasí galna tro bainteró agus glantamach an seo ag Bheart glantamach bhfuil ní tí glanta go fáile go tá fálann sin bhfuil sir amachatá glána siad a ceansein agus testí mhab ceansin a lána gáú méidir mutéin agus le ámas an ámbreise seochaganní tá defirin searb ní nach dína sé sé cholíí chun cín builteisteach méhol ceanna chuteach fáda méhol tá siú bristí nósan sin agus déidir gnéach le habí lána ní éirín go fáil hín cansin heir bheith contarach déad tíh gote in áte be néidir le habí seo a lána tá slitar a leisin sin ceanna chuntarach builte trastan fin can léachta tá si go ggóilbáide go seochaganníach Adam Rolton na sin slitar ní léin
méide for Adam Rolson, Bullen Shen Concha, Calmore, Father, Bullen Shashis, Joe, Uchtasi, Bertalin, Nitro, the no Hainedin, the Pucky Sosincha, Andrew Kilcullen, 3 all the Shesha score, will take Andrew Kilcullen, Ton Concha Moo, and 4 a Hoin Concha, the Sheshin, Contortuch, Bheart, Concha, got to move. William Achla Togel, Skippy, Kashi the Hogel Skippy, Tide Fidder, kneeling out, Tashi, 41 chin. Achí bainte bhfuil bháin bainte go Ciarán Brady, ní léana an slítear a fucha sósanis, tá se an bhrú sa gánan, chulagan i ggéar an slítear i fucha, tá buile sír ag Bheart, tá seansa bháin eile cubre leam, a heastó cúil ó habastói, agus tá harta núméid a dimutéin agus leam, cé hócas an cánsat, sé idir rá chóirle, líam óga hócas í, tá dríal sé puinte se, tá sé wad amach, tá sé 7 amach, a beidir go dríal sé, nú sciile sé steach a méle chólaí, dríal sé all sin gan sin aga hálan ar fad anna cholín ag agus testal go géir trí fihin a hína fi hín sin agus gúil cholín idir na fórniu fós agus an William Achla Tógeal ó bháin eile inis sig gólbáre Adam Ralton Bullen Adam réitú de breanúid ar a bhuiidar tá sicha second fantain sin tá cínte Rory McHugh Iomána glánan sem mar sin héanaíocht tá an lecholí láid eile hÉireann sin Darragh Grant glantamach ag Darragh Grant go dtí Ciarán Páirc builte steach a méle chóil an a chodorta chaile cé fa sin cáse hír cosfid agus a cosfid go géir go Iascaigh tá lán cholaí sin James Weir, Glannan James Weir amach íochtaí lánan se amach ceartaí agus seocha go inis Iascaigh cosin tá níorthaid nún slitar ag Thomas Cawley galchan cín, builte núna gin seo go dtí fin Canalí Sáine, ceadíana sé bulan Canalí Cáin steach a méil an chúl in sin agus í gíreáilte go glóite in sin ag ferad a dá slát Finan Cawley hí fáildínta tá an réiteú ará go bhfuil fáildínta agus kick bulle sér an go Iascaigh, bulle sér an go Iascaigh stoilm. Bulle sér an tá núméid breise le fógraí gon áma agus well, stoige bé Andrew Kilcullen a hócas an cáin seo. Andrew Kilcullen. Tá sé díra chaidir an dí mór a bhín san sa Béal agus an lína cearach a 2 méadar a bhín sa Béal agus Tá sé réiteach le hín cáin seo bhla, ba bhráil scóráil agus sé cholín glánach a réidir ina fórne agus muidir teanna le leama tá sí sin dínta agus í churéide deasna aige ágann sin bhfuil trí fi hín a go na hína fi hín agus sinní an sic agus an cean dearnach gan chéad le gan námbreise in seo mar sin mar atá tá sé cholín glána dina fór nímór an gobrise i bheits an núméid na beidir anúméid ar a bhéid ach tá trí fi hín ag Iascaigh agus hína fi hín ag Bheart ach cuimle gur a cholín go ar a spór ag Iascaigh na a bhí an cluife an nuair a chléig háart nó ngárbh háart ní a fantach Wedi tíú gáint dána tí go nóméideach a tháinig Bheart aráis a gur a dínta go minic a cobam líana agus ní ágann se sin go bhfuil an cluife se háart ná tá mar ré agus tá éilecht arhaintí Iascaigh níl siad a ceúra ná tá mar ré tá an rí sin a bhí an agus a bhí láidir well ní tí beidir choláidir tá sí láidir go mai gcónaíoch ní tí bailach a láidir agus a bhí na a bhí an nuair a chléigein ní chéad uair a chléigein san gluife seo ach well, an cool sin, an dar, an tríú cool, for Andrew Kilcullen, Seanaidh Willie Wara, an Wicaríide ó híh Bheart a chanú, ní sé háart fósna tá mar mar tá denúméid eile fácií san gluife seo, sála mé an gluife seo háart, agus samíad a tá antarlú i denúméid, háirid a gluife ummanam. Sló bráiste ag an gluife seo agus óráin agus ceúil nolacha chasaigh chéin a locht leanú na hálar a tíhfuile gon fáir céigúil sé be an fuór go dtíhann ar a tíh se gon fáir ní heolatá má tá sa seaastad mar tá an fáscaid hall in sin nach tá rinspaidíine nachhfuil an sin a chuid mar tá rinspaidíine ina seaastin seo san áit nachhfuilén se stan agus iad baint solt san gluife seo. Ní sam céim núméid tá réiteir sás de thuúrtóib chun me dear in Ucrain rénos net tá an réitú dína so sin ce ina segus cén tam taúair se ób tá nabú le dína ag Bheartanis tá sé dínta go minic go máim líana agus teachta níor dínta go léar mar hiigim agus viidir
an rud céine an seán a bhíidir chuúlín chun deire agus tháinig de réis agus chorma an Cluiche seo. Mar sin an réiteú a caiint le na muid am hin sin agus le na muid cúil agus le na muid bhfuil le pratacha go bud a tíomhlín agus is stoilm go geargad sé túús leis an dáile gan an breise in seagus tá na fórne a farfií réad tá siad a pucasúas a go deáteachí nó tá siad gal stechan a go deáteachí agus inis tá réiteúd bre an bhuiidir dóir héin agus tá go se socrú na bhuiidirdóirí tá tí cíneige agus tá sé a socrú na bhuiidirdóirí sin le hí sé mé chohort ceartnes tá sé dhéine sin se am sa brín ó hainte sú blogm téit an tethe. Agus sin níos ánis agus seach go inis an réiteúd an stitar aige agus déana cinn gúil chohort ceart agus gúil cholagan i réis na háiteachí i cheartó be bheith ben chéad scór gun dáir tríomhse gun ámbreise cinúnach in áíre pe fa sé. Seach go an réiteúd réití tá deachta ige le ceannach chuide bhuiidirdóirí mar chutí bega ggéachta sé Noilm ceach go leoran is agus tá slítar caiitisteige agus túús chuide ag agus seachagann Iascaigh san áte ása siad agus ní chuidir Róna Maláid. Róna Maláid bulisteach sa spásan sin go le má chaíire tá Tomás Cálaí néidir le síáil, ní éidirn chéadúir a réanús ní éidirn an dáhhaid sí bainte ó fáilte éisin seo ag Bheart agus Glantamachchan sin ag Dara Grant ó bula suasan sin tá réiteúir arágur a fáil dínta hálan sin ar Bheart agus dóilm me dínétas nach bhfuil an buile séra a thugal san áte i hitin sliteach gur neadóg séti ag rih sin agus buile séra táin gá Bheartála a tíhile go fáca be Ciarán Bradley hógus í seo stoilm go bé gála si chu suasí Jo chu tosaí a se anáid amach tá se idir na 8 méidir amach an ggóil a gunine goithe builte suasa ige mar sin héin anráil san ar fátíí san sinnig ag roran McHugh agus builinn se cean skippaí sí sa Jo na dasaí cé a hÉireann sin cosint tá sí fátií buí ag Donald ní á sin Kelly siar go dtíí an cúlbáide builinn na cúlbáide liiste go máach go dtí éan McKinney agus McKinney a bulamach ach ní le passion gote roiínta a fádan slitar builte leis in seo cínte réí i fucasú san is tá se na bhrús a gálan go leorrá sin tarlaí inniuh tá sí in sinna bhfuil le Dara Grant a bula nónach na ríist tá slabbar go leor ar bun cinnte réí i fucata sí bainte rábta sí fáte leis in seo agus is stiile sé agus seo chuganne stitá sé ar chólailinn seo pestras na chóil agus cóil agus sin is dóilm agus cólaile ag Iascaigh agus preise chuganne cólaithe Unne cólaithe Bheart go sin céfuid a cóil well céfuid a cóil céfuid na cóil rih seo Andrew Kilcullen cean eile fáte ag seo agus sin agus inis in áíide nach bhfuil éon bhealach a réis dóilm ag Bheartan seo cehead a fihíín na hína fihíín ní gúlín glánaide na fórne agus gon fanta chochtnúméid san dára lehan seo a bhfuil míúil tunána go dtí sé réis héise agus gon fanta chochtnúméid cehead a fihíín na hína fihíín Gortú hí san sin tá buile sér ag Bheart a tíh mícheart gon fáiltas dóilm tá réiteúd íon amachcha an réiteúd céúil réiteúd a rééis do maidin le bheith féalta iad tá fear Bheart gortaí dóilm bena Conor Gartlin gortaí ga sé fáilte ágáil Well tá buile sér tócíonn seo ag Dara Grant builteas i Jo go tosaí bristí nuas bud bháin eile ba bhíráileh cúláil ba bhíráileh coppla cúláil heasta coppla cúil ní bhí sé an coppla cúil mar tá slíte a réis le Níl Kilcullen agus sinna fear Iascaigh stecha Jo go tosaí ní ceannas ása dánaí mar hÉireann sin tá Ciarán Brady agus glánan Ciarán Brady go macadí Dara Grant cean mór ardó Dara Grant stecha méal a chúl bristí nuas fáte sin cáiltíí agus cuairtí éise ag na cúla hé agus í bhfuilte amach Donald Hanley pasal jaar bunacha agus i fáitin sin agus cáilteigh ag Finan Cálaí cáilte go buir bháin eile builte siar an seo go dtí McKinley ar Iomána builte amach ag McKinley go dtí Ciarán Brady ceanín begus steach sa spásan sin pascalóte fad hín sin isteach a chun sin ceanteach go dtí léamóg gáil steach ba bhrealis cóla léamóg go fóileach pestach ag léamóg ceaníisiil sí go timú a tííach gon na cólaí tá sí go a tííach gon na cólaí a chu rá fáildínta éidirtíon sin tá mé cheappa go fáildínta éidirtíon sin agus tá réitúd ará go fáildínta agus tá buile sér isteach ag Bheart budála hab cóla lei seo tá bhfuil in Iascaigh a go hí
sa gúil tá hín dó trí cetriil si a cúil a sí builte stecha mé chóil tá sí ní me go gúilbáire agus glantamach go gúilbáire amach a lá na páirce Bristí nó an sin Bheart spertar na tróíán éna cobí tá sí builte mar sin nún fáte ag dar grantar ála fi buil imlí ag builte núna a tíhfuilinn si go dtí Callum Pervis a bolla stecha drón chóil céafas an cánseo Bristí nuas fáte reisinseo ag Bheart an lántasach siar hain sin sí gantin a sean chóil ísio stecha drón chóil tan cúilbáiriste tá sí ní mé ús glan se han bhelí mach a ríiste sin Adam Royston amach an lá na páirce seo thugann i mí steach sa spás gáil na tró finan cálaí bhfuil sí pucí sos ag finan cálaí tá sí pucí sos ag tríla sé puinte chun sé múí fóréile hain san cáin nach beidir gúil sí gomáile le scór chungna me go le atá fanta sa glufa cead a fí hín na fí agus muinte ligí an nígólín si chu cín tá slita se go timú Bheartaí fáte seo ag Iascaigh agus í fáte reis hálann sin ag Tomás Cálaí gáil isteach tríal Tomás Cálaí cánáard tá cean sin anárdach tá cean sin anchám fóríle tá cean sin a goit agus fanan an scór cead a fí na fí is cum leis is dóilm ché go bhráis cúlín áil chugnú me a diad héin agus áit a glufi canis na héan tá nígúlín éidir na fórne seo chugann Bheart lena gartaút go bhart tá siad a treid agus a treid go fiachar in seorin sé dáíocht a níirecht ní dóilem go mé siad nána clufa se a háint tinine an trúna se ceámór eile istecha mé le chóil céamh dheafas sí tanna cúlaí hir agus tá sí puí sós in sin ag duna go sí tíocht amach le agus á glána sós in sin tá lecholéáil isteach go dí níoscire puí sós le Andrew Kilcullen ceámór áda Andrew Kilcullen ní le breanú an sprioc agus head rasná cúlín le Andrew Kilcullen agus cead fi a dó inis agus tíocht isteach Tá éana máilinn i tíochttasteach fearnar hosan clufa agus Donald Hanley i gimach go fáil éana máilinn takeí isteach cead a fi dó sin tríchas cead de gúlín glána duna fórne de gúlín glána duna fórne agus ceirtá fanta níl fanta aganach ceanúméid agus tá muintí Iascaigh ceúrinnis agus is stoilm goúdarach an buileach tóí ag an ggóilbáide Paul Burns a tíobh seo an fáce hain sa cáin tentí mú tentí nefh agus í fáte ríist ag Iascaigh bhfuilte steach sa spás go dtíon fear contorteach Andrew a sí bainte Andrew an Thompson bainte óga glóte agus glantamach in sinna Conor Gartan a bula suasach tá lán cholí eile was in sin i mín tíá chamán in éidir le síáilí eiste sinna James Weir tá sí cáilte acu agus fáte seo ag Bheartach tá an choisint go crú agus tá an choisint go díon tá si tar builteún trasna na páirce a chun siad an ceán seo builteún pí be goile pes lábh trasna ceán istecha mé le chóil cé fa sí ceán seo bhfuil seansa tíní an cóilbáid tíocht amach a sí fátín seo Adam agus Adam Ralston i tíocht amach tá Adam sáí tá sé cinnteí lána tá sí ag mar sin héin agus anaburdínta agus í glantamach ag an tíomhlíne in seán ó sí head a tíomhlíne in dain sí head a tíomhlíne tá sí go tead a tíomhlíne tá tí go skippaí ach tá sí tóí go mí cheanna sa choiríide mar tá sí grúta seo ag Bheart agus Conor Gartlin na bula nún ar a tíhile gon fácin agus í fáte hálann sin ag Callum Porter ag Iomána tá sí glánta ag cin méid tá fanta ní mór an fanta ráú me go léanú nó mar sin tansta seo le fearíoscí tá cinnteí i lánamach tín se anna lánamach í léana in fucus as a garnan seo chaid brú dámata sa gardan cinnte í focus tá réiteid i breanú sin stoi go ga sé héana stechar slitaratab mar ní se sásta na réana anna í focusús tá má vilt tá má Tráchtaire ráú me fi second tá fanta ráú me fi second idir Iascaigh as sligeach agus clufa canis na héan tá buile sir an seo go Bheart agus buile sir ó lá na páirce tá sin na brúsa garnanis tá dí nach go chéileach ní clufa salach íán na tádach clufaíntach tá feras Iascaigh sínte ach clufa brás glána bhíán a go dtí seo réanús agus tá an réiteid a sin rébo ina seán agus teí machchas sin tá Andrew Kilcullen arálinn nach a dimnoí gogaí machchas agus na IDS an nálín tá an réiteid bhil ce íonna sénis tá fear sínte na feartá sínte na fineán cálaí agus tá Ivid a fi dó sin Adam Nilsson a tíochttasteachchan na Ciarán Páirc agus an réiteí ina bhil tá sé breanú tá sé scríomhfuil is dátha tá buile sir ag Bheart
agus tá Daniel Ralston na tíochtasteach ar Bheart is dóilm agus finan cálaí gimach go fáil. Tá an réiteoil fós cuartú duine cínt, tá sé rá leis an bhearata le tógeal a bhfuil Sóisir sna Ciarán Bradley fannacht go mé rudí sartáil teige ach tá sé fós rá leis fannacht go fáileach. Tá sé cuartú duine cínt agus má tá má chunig sé rud a chuine cuide go na daoine seo beidir go chuirta dear go bheith an seo agus sé pecha sin innéire an chlufa seo na réide mar ní chlufa salach a bhí an ach chuníthe chuirta buí tataí waige. Bin an dágur chuirta buí ní héas dóhilam well cinne ceanníar me cinne stúma in áirírin, ní bhíhéine chun go fáilcíma an tám seo go seochagann is litar bolteisteach mar sin héin, ní an chlufa háart fós be copplanú me breise ina séineach ní sé difrich mar tá bharnar á bhór tá slitar leis le Iascaigh Bargamóra an farinéad san ná breise ná ríre agus an slitar bristú nós go dtíana go tasíocht ní sí fáinte fós a géanaach tá sí fáit ina sé denacha bús bolteisteach in sin i méal a chóil ceach bhfuil cáin an muoir breanúthe an muoir sásta Tomás Cálaí a fuirin cáin agus an áiríide tá grád a carta go Bheart san ná breise in seo ó thosa an tá breise ó thosan na déanú mé deire níránnach an nerid an bháin in áiríide go sinna foiireann na chlígaí. Ceithre fios i trí. Ceithre fios trí níl fantach núméid. Ceithre fios trí in é cúil agus fios a híon. Bheart ar cúil agus fios a híon. Agus ceithre fios trí. Ag muintir Iascaigh tá slitar builtin sin isteach ag Bheart isteach a méal a chúl ba bhráile hab scóráil ar bhéar an chlufa ní teala dína mór an défri óbanis a bháidís cúlín cúl ar crotní sáir a scóra beidir go mechar a cín deacabacha nína sé difriocht churbe mar tá an clufa seo háart agus níú sé den scór mar tá sí glantamachcha seo ag na cúlaí ach ní léana Beo hÉireann seo ag Iascaigh mar tá chulangan acu hÉireann cosint inis agus tá slitar le Ciarán Bradley builteisteach a Ciarán Bradley ach ní léana go na tasíonis tása go bhfuil an clufa seo cáilte go bhfuil seocha go amach le Bheart tá le Iascaigh ach tá an slitar cáilte go tá kicksíir in seachab nó builsíir in seachab isteach agus well Tá go dócha sé cúlín seo le crutní sáchar ar a scór ní mór an go chruta bheith sanna ríidir ceithre fios i trí sin tríchas a cúg na fios i ceithre agus nachs go léon cholín déag ide na fórnin sin fearil le gortaí cóléisiáil siúd agus tá chuirta buí fáite is dún sin ag éana máilinn hánig isteach ar Bheart coppla dúméid áchan agus builsíir Tá an go Bheart cadíonn si gáin seo tríal siad is cíile isteach nó tríal siad puinteáil tríal siad puinteáil fan siad a puinte agus chun sé sin crut go híana fiche dóir ach níana sé difriocht mar tá an clufa háart na réide tá neadóg sétí ag an réiteoid agus siad Iascaigh as slígeach tá ríd go dtí clufa ceannas Sóisir amánachta na hÉireann is áirt hispontas san dára chuid nó san ná breise a gan chlufa seo chríocht na chóscór is uireach le híana fios a dó in na dó séideag ach san ná breise ar fad bhí foireann Iascaigh i bhád níos ár agus an túsach ar Andrew Kilcullen leis le cúl a sé cúl eilecha má chéanna rinne sé cínte go rá an clufa seo samála go bhil síos a bhór a bhhaile go slígeach agus inis tá siad sa clufa ceannas. Mar sin in scór deire as Páirce nathairí hÉireann seo méal a Seanaidh Iascaigh as slígeach chéad a chúl agus trí chúlín agus fi Bheart as tír chonil cúl agus rá chúlín agus fi. Weimse agus Ciarán tróna má. Sásta dáníoch beidir gnéidir lom má go leoríálta sí ag fi an cálaí builte go siúd go háir tá sí head trasna tá na fórdéir chá scór puinte an tíh agus ásan sin prepaí agus beidir go chance scór builte go háir builte go glóteir fád nach cholín ar fád sin ag líamóg me cinní sinna Ronald McDermott builte Ronald McDermott cean mór míte hád isteach bin cholín eile nach cholín ar fád agus Conor Gartland de fuin cáin má chaidónis builte siar aige in sin cean mór eile míte hád isteach
anna Olínelle and sin agus í fartig an lá as Roland McDermott atá mo Olínata and bunag back Shachogin sé be ní chomana go trasta chóta chance Béal chola je cholo tá sí bulte go hard bulte de jaston sin an dara chance vi go te hen dat slat go steach Béal chol tá chance chola ge show de Béal chol bulte go híse is de goal agus cool fight Iascaigh agus a cool pass Dalip Shachogin tá sé réití wala ó bulte go glótir fad ag bhfuil Ciarán nach cholín fad in sin don éon doubt Conor is seach ní sora bhui sé éisi fan sé éisi tríal sin scór bulte go hard ag ceach bhfuil sé don muide beanna bhfuil chéile agus tá an cean sin éidir Draslan sin puinte débach níach te go leor cá mór mílte hard eile tá na muide beanna bhfuil chéile bhfuil cean sin nach cholín eile mún sin Royston Spórt an siad cean sin chanspéidir ag fin an cáilís de Béal chol bhfuil te siú agus bulte head Draslan agus cúlín fáilte ráis sé Béal chol choleile is de Béal chol go an bhlacail go sa deire agus an bhlacail dínta go gól báide ach tá an slitar báite sa gól agus cólatá builtin bolúin seo agus chanspéidir an seo ceán mór ardasteach dro an chol agus fan mailin hééis na fáide chun chóscá in seo ag Iascaigh agus chanspéidir ceán mór fada eileisteach dro an chol agus tá cáintí héin Draslan trí cholín glána in na fáil go hálan is den sinna bhfuil fáildínta is den sinna Thomas Gálaí den an réitir nach bhfuil tá cean sin builte go hard má fu sé sin nach cholín fád í go lé a sí builte an ádaige tá sí taistil tá sí tá sí go hálainn head Draslan nach cholín fád sin is do cool agus seachagin Ciarán Bradley steach Béal chol beidir go bhíidir se cól tá sí fáilte go cól an seo ag back agus má fáil hálan sin tá Callum Paris a bolla go hard ceach bhfuil sí tána fórne chos ní tá sí an head Draslan Kilcullen a sí ag Andrew na sé Béal chol sean chola cól go láitir fád ag Andrew Kilcullen cól le sin tríú cól go duine na siríos iad gal chun cín an slitar an sin isteach Béal chol ceach bhfuil cean sin tá an cean sin héin head Draslan nach cholín eile fád agus is still sé agus seo chugin is tá sean choleilinn seo pass Draslan chol agus cól agus sin is nóilm agus cól eile ag